Nitak pha. Damkim tek hia Topa na. Tuni takin nintang nihna mete cialpi Topa na ama maiphate hong ngahsak lai-in ah, hun hoih khat hong ngahsak lai i biak Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. I Topa hoih ahih manin ah i vekin a dingto in Topa tungah lungdamna khat vei ko khawm masa ni. Tuzanin Topa aw, hih mun ka paina in nang tawh kimu nuam ing Topa, na aw nemte za nuam ing ci-in ah i Topa khatvei dangtakna tak tawh eimah mah eima lungsim pumpite ki-ap in ah, Topa Pasian tuni-in ah kong paipih hoih lungsim ngaihsutna ahi zongin ah, natna tuamtuam tawh a pai kha i om le zong, lungkhamna tuamtuam tawh a pai kha i om le zong, tuate nusia in ah i Topa maipha zong khawm i Topa bia khawm masa ni, eimah mah ki-ap khawm masa ni maw. Halleluiah. Halleluiah. A nungta kong biak uh vanglian Topa Pasian. Aw Jesu, tuzanin Topa nangmah kong mu nuam uh hi Topa. Hih tan ciang nong khak khin hi Topa. Nangmah biakbuk siangtho sungah Topa na min phat dingin, nangmah bia dingin Topa Pasian, tuni nangmah tawh lungdam ko dingin Topa nangmah mah nong koih kalsuanpih khin hi Topa. Aw hih mun ka paina mawkna suaksak nuam kei ung ei Topa. Nang tawh kimu nuam ung ei Topa. Na aw nemte za nuam ung ei Topa. Nang dang sangin Topa nangmah kong it zaw semsem nuam uh hi Topa. Nang kong dangtak uh hi Topa, nangmah itna a thak hong Topa hong ngahsak in Topa. Na aw nemte Topa nangmah nong zatsak in Topa. Dam lo mite tungah damna, suakta lo mite tungah suahtakna, aw kihen mite tungah Topa kiphelna, nangmah Kha in hih munah na hong sem ngiat ta in. Kha Siangtho nangmah mun kong pia ngiat uh hi. Na tate biakpiakna laizangah lamdang Topa nangmah Kha Siangtho in mun hong luah a, na tate Topa Pasian a lamdang nong ompihnate nong ngahsakna ut in, ka lungsim ka pumpi ka kha a nungta Pasian nangmah khut sungah ap in, Jesu na min khat bek tawh thungen ung ei, nungta kong biak vanglian Topa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ngankhahna huang sungah tuhte ci-in ah Pasian kammal sungah mah bangin tunin Topa i huang sungah tate ahih manin Topa pahtawi khawm ziahziah ni maw. Topa hehpihna kicing hi. Amen. Amen. A lungsimin Topa itna, a lungsimin Topa hoihna, a lungsimin Topa hehpihna. Ute naute, tu zanin i Topa a lim penpen ante hong lui khin in. Nang na nek nop leh na gil vah ding a, na nek nop kei leh na gil kial lel ding hi. Hong kilui bangbang an nek sawm ta in. Hong kilui bang ante ngaih sawm lel in. Topa vangliatna na muhna ding hi zaw hi. Topa nasepnate i muhna ding hi zaw hi. Ai, halleluiah. Oh, Jesu a nong piak bang an ka ne ding uh hi Topa. Halleluiah. Ai, halleluiah. Halleluiah. Hong itnate zing ni suak pel mah bangin a thak itna tawh i Topa nang le kei hong it ciat i Topa hi. Zani hong itna sangin tuni hong itna thuk zaw lai hi. Lian zaw lai hi. Khum zaw lai hi Topa hong itna. Oh, halleluiah. Topa nang kong liansak uh hi. Halleluiah. A bang thei lo hehpihna le itna in kizom dinna. Kilakhia ngei lo i Topa hong itna bek hi. Halleluiah. Na kilawm hi Topa. Phat dingin na kilawm hi Topa. Itna Jesu, tu zanin mihing tate tungah na piak dingin zong a kilawm lo. A cing lo pen, a tak lo pen, a mawh penpen, a khial penpente tungah na itna kip Topa Pasian nong hawmkhia, nong piakhia hi. Topa na tungah lungdamna ko. Hih zah sangah itna a khum zaw, a lim zaw, a deihhuai zaw a dang om lo ahih manin Topa, nangma itna kipte hangin Topa tu zanin na tungah lungdamna kong ko hi. Na itna kip na tate nong ngahsak a nong tansak manin Topa na tungah lungdam lua ung Topa. Tua hangin phal loin om thei kei ung Topa. Oh, lungdam loin om thei kei ung ei Topa. Nang tungah lungdam ngiat ung Topa. Nong hehpihna le nong itnate hangin Topa lungdam lua ung. Jesu aw, ka nuntakna uh Topa, nong itna le nong hehpihna ciang bek tawh khawl lo a Pa. Leivui pan ninphual pan hong domto Topa nang na hi a, hong lamto Topa nang na hi. Topa na tungah lungdam lua. Ka silh ngei lo silh le tente ka silh theihna uh Jesu nang hang hi Topa. Ka nek ngei lo an lim nonote ka nek theihna uh Jesu nang hang hi Topa. Nong lamtona hang hi Topa, na tungah lungdam lua ung Topa. Oh, Jesu, tu zanin nang tungah lungdam lua ung Topa. Ka kha bek uh hong um loin Topa, ka pumpi uh zong hong um Pa. Oh, nisimin Topa ka kha ading ka taksa ading un a kicing a hong vak den Pa nang na hih manin na tungah lungdamna kong ko. Halleluiah. Oh, Jesu hong it lua ung. Jesu aw, ko zong nang hong it lua ung ei Pa. Jesu aw, na tate zong hong it lua ung ei Pa. Jesu, tu zanin nang kong it. Halleluiah. Lungdam ung Topa, tu zanin nong puak Topa na tapa Sia CK Khai hangin nangma tungah lungdamna kong ko. Oh Jesu, angtang lua ung, lungdam lua ung. Hih na tate lakah Topa nang nong hawh bangin ka khansa uh a, nang nong tualbawl bangin Topa ka khansa ngiat uh hi. Na tapa hangin a zong Topa nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. A tuntunna a paipaina munah nangman hong zatsak semsem inla, tai tampi Topa nangman tonpih ngiat ta in. Na sathau nilhnate behlap ngiat ta in. Pa Pasian, khamangthang tampi tak na kiang hong tunpih zo semsem dingin Jesu na min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Lungdam ung Topa, na tate lakah a lim nono a tuamtuam nong nuina Topa nong telsak hi. Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni tak ka neih lai hun khempeuh zong Kha Siangtho nangmah mah hong makaih lai ta in. Na tapa muk le kammal hong luangkhia na kammalte Jesu na min tawh ka muak ngiat uh hi. Na tate in Jesu min tawh ka kidawh ngiat uh hi. Hih ciang nong kithuahpihnate tungah lungdamna ko in, ka neih lai hun khempeuh a nungta Pasian nangma khut sungah ap lai in, Jesu na min khat bel suan thu ngen ung, a nungta kong biak vang den Topa Pasian aw. Amen. Amen. Khat vei awk khawm lai le, khat, nih, thum. I kha tai hia guai? I kha tai hia? Kha Siangtho aw, lungdam lua ung ci khawm ni, khutte lamto ni, khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, lungdam lua ung. Kha Siangtho aw, nuam lua ung. Kha Siangtho aw, nuam lua ung. Kha Siangtho aw, kong pahtawi, khat vei lai. Kha Siangtho aw, kong pahtawi uh hi. Halleluiah, halleluiah. Eite leltak pahtawina hang a lungkim i Pasian hoih hi. Amen. I siapa la khat ka lungsim ah suak peuhmah. Na mai-ah namtui na nei keng, na mai-ah kilawmna nei keng, Na mai-ah hoihna ken nei keng. Ka hihna bang namtui nong sa, ka hihna bang kilawm nong sa, ka hihna bang hoih nong sa hi. Khatvei sa lai ni. Na mai-ah, na mai-ah lawmna nei keng. Na mai-ah lawmna nei keng. Na mai-ah hoihna ken nei keng. Halleluiah, amen. Lungsim khempeuh tawh khatvei sa khawm lai ni ei. Ka hihna bang namtui nong sa, ka hihna bang kilawm nong sa, ka hihna bang hoih nong sa hi. Na mai-ah namtuina nei keng, khatvei lai. Na mai-ah namtuina nei keng. Na mai-ah kilawmna nei keng. Na mai-ah hoihna ken nei keng. Ka hihna bang, ka hihna bang namtui nong sa, ka hihna bang kilawm nong sa, ka hihna bang hoih nong sa hi. Na mai-ah namtuina nei keng, khatvei lai. Na mai-ah namtuina nei keng. I khutte lamto in khatvei Topa bia khawm lai ni. Ka hihna bang, halleluiah. Ka hihna bang namtui nong sa, ka hihna bang kilawm nong sa, ka hihna bang hoih nong sa hi. Tua hoih Topa khatvei khut beng ziahziah, awng ziahziah in pahtawi khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I hihna bangin kilawm hong sa Topa in minthanna ngah ta hen. I hihna banga manpha hong sa i Topa in minthanna kei bang ngah ta hen. Eite leltak i khutlapna pen Topa in lawmsa hi. Halleluiah. I pahtawina man namtui san zak nopsa hi. Halleluiah. Sun in a siapan tentan hong pia in. Jesu lu tungah linglukhu a luah ta lopi in ah kikhusak in ah, kilawmna khat zong a nei lote in pahtawina i ngah theih nadingin i Topa Jesu in singlamteh tawh nang le kei a dingin hong thuaksak khin ta. A kilawm lote hong kipahtawi hi mawk hi. Halleluiah. Thupha piaktak lopi man thupha hong kipia hi mawk hi. Halleluiah. Tuzan i biakinn sung i tun theihna ute naute i Topa hehpihna thupha hi. Teci khat hong pangpak ning. 2012 kum in ah i siapa zong Pasian zang mahmah khin in, kei zong Darkhai pek panin ah Kawl a paisuk in ah Bethel pawlpite kiangah bawlung sui dingin ah kha khat sung tam in ah Zofa sui dingin ah kum khat sung Mizo laibu panin ah ei lai-a ka let na inn ah ciah kik in cih laibu ka bawl theih khak leh ci-in ah bawlung sui kawm in ah ci-in ah tua geelna tawh Khamtungah computer te om lo ahih manin Kawlzangah khat tun a computer hong kop khak a leh ci-in ah va paisuk in ah tua lai munah Senpi bangin zingsang in ah bawlung su-in sun kal in ah lai at in ah nitak lam ciang practice bawl zel in khangnote nungak tangvalte tuni in ah teci hong pang nuam pak ing. Na nu na pa a dam lai leh i siapa i la phuah nu le pa pahtawina la pen ka bil ah kizomsak den in ah bawlung sui pai ding sial in ah Bethel biakinn panin ah pi nga se lampi ah taisuk in Lansong panin ah lampi mat pei in ah lehtai kik in Tahan dong ka tai den uh a, tua kawm in ah tua nu le pa ngaihna la suah den in tangval pipi ka lungleng ngau, ka nu le pa ngai ngaungau in ah nungakte Hiah ka lawmnu tawh kingai khin. Ahi hang tua laitak kuamah kiang ka gen lo hang, ka lung a leng, ka nu le ka pa Dalkhai a om pen ngai ngaungau. Hih la in ah hong ngaisak ngaungau. Ka nu le ka pa ka ngaihna hong khangsak ngaungau in lamdang ka sa mahmah hi. I siapa i laphuahte ah pen sathau nilhna om ngiat hi ci ken tua. Pasian la zong hi nai lo tua, nu le pa la tel ngiat in ah. Kha khat khit tak ciangin ah khua ciah to in ah ka nu le ka pa kiangah hih Sia CK la ci-in ah a CD lei ngiat in ah ka en uh ah TV tawh en in. Hih la ken na ngaingai in ah lamdang peuhmah tangval khin ka hih hangin ah ka neu lai-a kong ngaih dan in ah ka lungleng ngaungau kei tua kha khat ka tam sung ci-in ah ka nu le ka pa tungah ka gen a. Tua teng tawh a hun hong pai in ah kei Malaysia lam pai in ka pa tawh tuni dong kimu nawn lo hi. Ahi zongin ah ka pa om nawn loh khit tak ciang ka angtan mahmah bel a dam lai-a ka ngaih mahmah khak, ka pa tungah ka lunglen ngaungauna ka gen khak pen nakpi takin angtang ing. I siapa hampha hi hang. Tu tungin ah hong pai pak in ah a ciah kik pah ding hi napi in ah hun hong pia tantan in. Tunin kha thu bek hi lo, thu hoih thupha tampi tak eite hong nusiat in. Ama tungah nu le pa it ngaungauna thupha zong om hi cih pen tunin tel ka hih manin ah teci hong pang ing. Nu le pa nei lai khempeuh in ah i siapa thungente hoihtak na ngaih un la, na kai ma in ah nu le pate thupha teci Topa in hong musak ngeingei ding hi cih tunin ah hong pulak nuam ing. I Topa minthanna khempeuh tang ta hen. I siapa hong ding hen la, zani zong kikhawm kha lo om kha ding manin ah khut beng ziahziah in Pasian mipa muak khawm ziahziah ni. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Halleluiah, halleluiah. Topa i siapa khansauna thupha hong piaksak hen la. Gam sung gam pua tai a kulte hong tai in, tot a kulte hong tawng in, hilh a kulte hong hilh in. Halleluiah. Khansauna Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Hih bang sia i neih ding Zomite sungah hamsa hi. Tua ahih manin ah nakpi tak angtang hang, Topa in hun manpha hong piak a leh hong tung lai ding hunte ah zong i siapa tawh hun manpha zangkhawm lai dingin ah kilamen mahmah hi hang. Halleluiah. Kaikhai lai hi hang hong gen thute. A valh nai lo zong om ding, a valh sukhin zong om ding. Hi ta mai, hih lai-a Adam fruit a tangcip khawng om lai ding mate. Hi ta leh a valh zo ding Topa in thupha hong pia ta hen. Dana upate nih le thum kiate cina pang kai ve. I siapa bang hang hihte sam hiam cih leh, kei bang pen valh zo ngiat ding a ki-ap khol ngiat a sam ing ci kai ve. Halleluiah. I siapa pen nem khol lo ahih tak ciang a maw, valh zawh ngiat ding lungsim kizosa i ngaih a leh pen thupha om ngiat hi. Halleluiah. Nakpi tak lungdam hi hang. Mi na gilo mahmah ding sa hi ve. Kei bang lungdam a ko ko zo lo i siapa tungah maw. India ka om lai-in ah i siapa na sai kei a, tua ko ZCA pawlpite in ka tuan vavate uh sangin ah a hoih zaw thamtham a man sai kei khat nei khin ta hi. Album khawng bawl in ah mate, ai sanggamnu Mawi Biak Liante khawng tawh album hong bawl in ah, khatvei bang pen kikhopna kei bang mah khangno makai man a nungah tuang kheukheu hi. Cycle kalate khat bek hong bek suk ahih man hong phul kha dektak ahih man siapa pen nak heh lo mahmah hi. Tua pan i siapa pen mi hangsan khat in a phawk hi. A kalapan kihta mahmah in ah workshop a pai ni ci kei in ah, workshop a pai mawk leng kikhop kilap lo ding ci in ah, deihtaka thu hilh dikdek khit tak ciangin ah cycle tuang kik in a nungah tuang in ah, kei zong ka kikhop theih ni sunsun hi in, mei pai lo sawnsawn ahih manin ah pastor pate in ah kikhawm in ah, tu dong ciamteh lai ing. Tuni pen mei pai lo ahih manin la kuaman sa nuam khol lo ding ahih manin ah, music te kitum dei lo, mic te om lo ahih manin ci in ah siapa makai in ah, ama khui sunga lasa suan no mate, ei teng thum in la sa ding ci in ah, kei zong siapa tawh tuan la san nading kha ing. Angtang ing, hampha kisa ing. In ah, tua khit tak ciangin ah kei inn lam pai ding ciah ding hi ta in ah, ka tan likum a ka siapa pen Bangalore a Lai Siangtho sang kah ding hong nung pai dihdih ahih manin vei mahmah hi. Siapa in ah grammar bu khat nong vaihawmsak ding a ci phone set teuteu mawk hi. Kei zong ka sum thalawh sunsun pek khat pek nih tunin, hih mai sia, na omna lian la thei kei mawk ing in, koi ciang kong zong mawk tam maw ci in ah, Sia CK ngim khin khian cycle neih man ci in ah, Sia CK kiangah Nong zonpih loh phamawh ding hi, Doctor Pum Za Thangte Lai Siangtho sang. Tua lai mun ka siapa ka dawh nuam ing ci-in ah grammar book khat pua in, a bu sungah siapa tungah khaici tuh nading lai-ip neu khat amah zong gen lo-in koih in ah, siapa in cycle tawh hong paipih vengveng in ah, tua lai munah ka siapa na ka dawh thei in, a zing tak ciang kei khualam ciah hing. I siapa pen pawlkhatte amah tawh kizom kha lote a gilo mahmah ding sa. Amah pen thunop cih taka thunuam ahi ve. A thudik khia mahmah, itna nei mahmah. Kuate khawng ei ta ngai zong, i YouTube pan i mu zel pen cianglawhte pawl hi hoihsak mahmah hi mawk ahi ve. Mi khempeuh tawh mu lo ding hi ve cin tua dante maw. Tua hi tak ciangin a lamdang diak sathau nilhna khat pen ama tung om hi cih pen tuzan in ah hong pulak nuam ing. Siapa Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Laibu ka thoh khit tak ciangin ah khatte cing pang lai ning i siapa. Kei Khamtung pana paisuk hi in, a inn uh kan in ah, Sia CK Khaite in koi teng hiam ci-in ka kan hi. Thei ngei lo, kuamah mel theih nei lo, a nu a pa zong thei lo, a sanggamte zong thei peuhmah lo. Va pai phei ziau in ah, Sia CK om hiam, kei Khamtung Darkhai pek pan hong pai ing ka cih leh, a nau numei mate, nunga pasal nei pen hi kha inteh, tun ka tuat kik tak ciangin ah, ka u maw, om mah ei, tua ung cing mel theih ngei uh hi vet lo hi. Niangtui hong bawl in hong tusak in ah, ka u pen tu laitak tentan pia in thusinsak in om hi. Ai-a a nai en in ah, a break laitak uh hi kha ding hi. Na ngak pak in nang Khamtung pek pan hong pai na hi teh, va sam pak ning ci mawk ahi ve. Tun ka ngaihsut kik tak ciangin ah, thupi sa ing. Siapa va sam vingveng in ah, siapa tawh themvei cik khat in ah kimu in, tua ka laibu bawl pen siapa bangin ah bu sawm hong cawng ngiatsak in, thakhat thu in hong zuaksak in, hong khotsak in, amah tawh kithuah den ahi siam ah lunnute zong in ah hong zuaksak in ah hong khotsak ziau in ah, ken bel min a gen hangin ah kei tungah mate a hoihna tampi tak na mu ing. Ahi zong tu sun a tentan piakna sungah ka lungsim hong lawng khol lua mahmah hi. Haksatna tampi tak phutkhak lam tel mahmah hi. Siapa na phawk lai tam thei lo. Late nambat 150 pawi tung in ah, kei a ding i siapa pen phatna la, la phuah la sungah amah theih luang ka idol hi khin ta. Ei mi sungah maw, a late deih lua mahmah. Ngaih cih taka ngai kha khat sung. Tua ni zan in ah i siapa la sa kha lo ahih tak ciangah amah sang na sa zaw ka hi ve. Nang album khat a thun khin khat, nang puah vive a kisa hi lai, bang hangin ah tuzan la hong kisasak lo hiam ci-in ah, kei tumtak in ah a nunga ZBCM huang sungah a kibawl hi in ah, a nung pen a veranda tungah siapa tawh kiho in ah, stage tung lam gal et vingveng hi ing. Kei a dingin ka tuat tak ciang bel bangmah hisak keng, ahi zong siapa a dingin ah a gualzawh, a minthan khit, Topa'n a laptoh khit nangawn tak ciangin ah amah tawh kilawmna zah pahtawina a ngah lohna mun tampi tak om. Tuni in ah i siapa pen tun zong a thugente a tomno nawn kilawnkhia in, mate, nungai lai khah loh bang pen pawlkhat in telkhial kha ding hi uh teh. Ken tun ka ngaihsut kik tak ciangin ah hoih sa ing, thupi sa ing. Pasian thuman thutak, thuhoih thuman pha a deih lo pawlkhatte in ah a tomno no in tankhia in ah Pasian minthan nading hi loin, Pasian mite minsiat theih nading peuh in post khe mawk uh ahih manin, tuate na theihkhak luang phamawh kei ei, no hong pai tengin na tan nak uh leh ci-in ah siapa'n deihsak takin ah ip nei lo in ah tentan hong pia hi. Tu tunga tentan hong pai khate kei bang hampha hong sa mahmah ing. Sum ngiat lo ding cih pen za a za ka gen ngam ngiat hi. Tua ahih manin ah hun pha i ngah kik a leh hun khat tak ciangin ah siapa tawh hun manpha i ngah ding pen kei bang lunggulh mahmah ing. Siate, upate, makaite, worship team-te, media-te, usher-te, backup-te a kipan i vekpi in i siapa zah a hong gen ngam kuamah a om loh lam tel mahmah ing. I sia Kap zong hi a om napi tak lungdam. I sia Kap zong tuni sun in ah siapa om loh sungin ah hon khat na ngen khawm ung. I siapa zah a naupang mahmah hi napi in Sia Kham No mate, March kha ciang pai ding Sia Kham Note pusa om zihziah ta. Doctor Mung Note hong pai ding. Sia Kham Note biakinn ah khauh takin ah thu a gen kawm a, a gen ziau ken za kha ka hi ve. Ken thupi sa. Tua ahih manin ah tuni in ah en i siapa hun a guphial dan in ah mate, Khat veivei thuman in ah gualzawhna ngah lo in ah, thusia peuh kithupisak in ah Zomite sungah a lamlam a diangdiang a phatphat mite sung khawng mah khat veivei hih bang om tak ciangin ah kei bang na sa mahmah ing. Sia David lah thongkial lai in ah a lamlam a diangdiang teng mah mi pawlkhat in a gensian khawl un ci-in ah kei bang tam veipi tak gen ing. I kim le pam thupiang khawng tawh Pasian mite khawng kido thei in ah, kilangpan thei in ah, i minam buppi a dingin ah, i pawlpi buppi a dingin thupha suak lo thei ahih manin ah, tuzan in ah hun om lo pipi in hih thu ken hong gen ing. I siapa amah mah tuni-in i pawlpi ah hong ding thei hi. Na guak suaksak het ken maw? Messenger ah na contact in, thu dot taksa ing. Halleluiah. Nu le pa itna Emmanuel khawngah hangsan tak a gennate ken na ngai sitset hi. I siapa na gen ngam lo nei lo hi. Nungak tangvalte nasem lua pheng vakvak pawlkhatte a ding bangin ah i siapa in thu hong hilh leh na nu na pate nak lungdam mahmah ding hi cih pen ken tel cih taka tel ing. Topa nasia takin a paipaina munah hong zasak semsem ta hen. Nakpi tak lungdam ei. Inah tua teng ci pak ning maw? I siapa bekbek hangsak kei ni, kei zong hang pak hi ngei. Hehpih takin ah Sia Thang tate tuni-in mate amau na hong nei. Nakpi tak lungdam, khutbetna muak tawh muak ziahziah ni ei. Hei, nakpi tak lungdam ai, siamah Cingnung kikhawm thei nai lo. Zani ang kikhawm thei lo khempeuh khut hong lam pak sin vua le guai, hehpih takin ah. Tuang note kuateng kuateng lungdam, lungdam Pa Khaite innkuan, ka lai sai Sia Thang tate. Nak tam uh ci, kha bek na khut hong lam lai vua, khutbetna pia ziahziah ni ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuzan bek ahi zenzen hangin ah hoihtak na pang in, manpha sa ing. Khamangthang veina khituite Topan i siapa tung tawh hong luangsak hi. Tentanna hi taleh ki-ap in ah tusun bang pen ki-ap man lo ahi zongin ah Kha Siangtho in a lamdangin ah na sem hi. Halleluiah. I sungah bei thei lo hi. Hong lo lo hi. Tua ahih manin ah hih bang in ah i sungah hong lok vilvil ding pen hih hun nunung sungah kisam mahmah hi hang. Tua ahih manin ah den tak ciang, thu hong gen tak ciangin ah amen cih nading munte ah nang a dingin, kei a dingin hap lehleh dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. In ah Sia Thang ta in ah sumpi ngapsak pak hen la maw taw. In ah tua sungin ah Joseph Mang hong pai khol lo hiah. Zani Sian Lun pai khol in ci-in hong pai lo ahih ciangin. Joseph Mang pai o, nong pai mateng kei tuak lo ding. Kai le. Sumpi dong ding. Papite nih khong kithawi ding, a kimuang mahmah ding pai ding vo, a thum. Ya, Pa Khai, ya, Charas pan. Pa Tuang ya nunga pen. Ha. Ai, Pa Pau hi, sorry, Pa Pau. Hehpihna tawh pai ding, kimu ding haksa in ah maw. Pa Pau hi zongin ah. Kawm lai a, papi tawm siang e. Pa Dong, pai o, Pa Khai, Pa Dong. Ha. Pai ding o. Kawm lai a, papi a nunglam khawng a kunkun khawng om kha a. Ya, Pa Khai, Pa Khai nang pai o, nang ho. Nuam hang e. In ah. Pasian kammal hangin ah i lungdamna zahzah khaici tuh ding hi hang. Amen. Pasian kammal in bang ci hiam cih leh na vawh zah at ding ci mawk hi. Na vawh lohte at lo ding hi pah. Tua ahih manin siapa i kammal kawm kik leng tampi bi khia lel sin aw ci na. Amen. Hi na lungdam ko ni. Topa nangma tungah lungdam ung. Ka hun manphate uh le Topa ka nuntakna, ka damna uh tawh, ka sum ka pai uh tawh nangmah kong zong theih lai, nangma tungah kipiak theih lai pia kha ka hih man nangma tungah lungdam ung. Na tate sepna bawlna thupha om hen la, nangma ompihna, nangma kiang pan hong pai lawhcinna daupainate ngahsak in ci-in nangma tungah lungdam ko-in Jesu min suangin thu ngenin nangma tung kong au hi Pa Pasian aw. Amen. Phatna la kong nei ding, phat cim thei keng cih tawh phatna nei ning ei. Hello. Kumpite Kumpi, tote Topa, sihna in len zo lo a thokik pa hi. Ei lam hong zo, bang hang thanem kha kun den ding, hamphat le cihna nunna hong kidang ding. I Topa hoih hi, a tawntung itna hong nusia ngei lo, hong kem den a, nopna dan ahi, i tua hun ciangin hong nusia ngei lo, hong cing den hi. Ken phat ning ka hu tawp dong, ken phat ning a tawntungin, ken phat ning hong itna sialcim thei kei. Amah tawh ton khawm, holim khawm leng e, a nop in nuam e, nuam zungzung e. I innkuan sung le i pawlpi sungah phatphat lel lehang nuamna vive, kitot kiselna te hong veng lel ve, i heina peuh ah vangam a le. Ken phat ning ka hu tawp dong, ken phat ning a tawntungin, ken phat ning hong itna sialcim thei kei. Amah tawh ton khawm, holim khawm leng e, a nop in nuam e, nuam zungzung e. A mi Israel-te a honkhia Topa, ei lamah om zo, kua lau nawn ding? Baal kamsang minu tampite mai-ah Elijah Pasian, ei Pasian hi. Ken phat ning ka hu tawp dong, ken phat ning a tawntungin, ken phat ning hong itna sialcim thei kei. tawh tonkhawm, holim khawm leng e, a nopin nuam e, nuam zungzung e. Ken phat ning ka hu tawp dong, ken phat ning a tawntungin, ken phat ning hong itna sial cim thei kei. Amah tawh tonkhawm, holim khawm leng e, a nopin nuam e, nuam zungzung e. A nopin nuam e, nuam zungzung e. I phat Topa minthanna ngah ta hen. Khai leh, zani in ah Pasian kammal i zakte manpha i sa hiam? Manpha mate. Tuni a manpha zaw za lai ding hi hang. Halleluiah. Ka nungzui vo leh. Bang le bang le, tuzan zong biakinn sungah tukhin photphot kaihte, ka zak ding Pasian kammalte bel kei a dingin manpha mahmah ding hi. Ka nuntakna kilamdang pelmawh ding hi. Dam cih pian veu cia le guai. Khut lamto lai ni ei. I vekpi in, i vekpi in, i vekpi in. Bang le bang le, tuzan pen kei a ding ngiatin Pasian kammal hong kigen ding ahih manin a kilamdangsa in, nuntakna kikhelsa in, inn lam ka ciah pelmawh ding hi. Kipsakin khut beng ziazia nei guai. Halleluiah, halleluiah. Siapa in a ut tantan hong zang ding, a ut leh hong tai lai ding, a ut leh thu hong hilh ding, a ut a leh a ut dandan in ah, Topa Kha Siangtho i zat dandan in ah, amen a pia zo dingin Topa'n thupha pia ta hen. Siapa tawp dong hun pia ni, khut beng ziazia ni leh. Beng lai lel sin vua, ngaihsak lai lel vo guai. Vik mang lel vo, vik mang lel vo. Halleluiah. Lungdam hang ei leh, lungdam ei leh, lungdam ei leh. I mixer pen digital te maw? Hello, check. Hello, hello. Kei ngaihsut dan a bel room, room a huate bang kikoih a, room cih dan maw, reverb maw, ahih kei leh plate kici maw, ahih kei leh hall kici ahi a. Tua a gin dan lian pen kei zak dan ahi a leh hih a tungkhuam lo ding, i telsiam hia? Outdoor kici in a tungkhuam lo ding, tualpi khawnga ging leh hoih mahmah ding maw? A hang ei a hall sung ahih tak cianga hih a tang pen, i aw pen tang len lo in ah, hih ci len khia deh, pek khia maw? Tua ahih cianga tang len lo cih pen kei zakna hi ei. Ei zong i siam lo hang mix dawng a kisemsem in maw? Na giate tawh kiua un la, kipan pah lian ei ci sin maw le. No, no. Hong pahtawi dan lulu lai si, hanghang hi a ci nuam dan mawk koi dan maw, kithei mel kei maw na gen nop uh pen. A hanghang dan hong tuat pong mawk uh cin ah. Tua zong vaisah sa zaw ing. Bang le bang hi leh. Tutung ZCA kong sik khak pen lungdam mahmah, angtang mahmah ing. Tuni pen blind to blessings mate. Mittawna pan thupha ah cih kong gen nop in, ahi zongin ah khangno pawlkhat hong vei ka hih manin ah ka thulu hong laih mai ning, hong na telsiam un la. I zaksate cipatna hun khat tawh thu khup nuam ing maw. Tawldam takin a zong gen hi et nuam ing in ah tuni pen. Tua kei le bel John a lian 9-na mittawpa i thugenna bang bel hong gen hi leng, CMF a ngai, CMF a gen kha ning in ah online pan na ngai veve un la maw. In mit a damsak ding takte Jesu nasepnate hehpihna tawh online pan na ngai kik hamtang un. Tuni in ah kong vaikhak nop ci se ding i hiam, thu thum maw thu li maw khat hong gen hi det nung, no zong dai takin na ngai, hong gen hi det ning in ah, Tuni a vot lim nawn lo kai tam ka aw ong na pian. Dena zong Sia Lian Bawi sau, a bang cia le sau zang ta kei cin na mawhsak kei un aw. Tawmcik khat tuni ka lamsiauhna le ka dinna tam pen tak cianga sawtpi ka tutnop mana tua dana saupi ka na gensak kei maw? In. Ka takpi e. Worship sung zong kei tu e. Nong muhna worship sung kei tu e. In tua pen a kiphasak hi lo ka aw. Den takte a nai-a dingding ngaih tak cianga cia tuni ka sausak e ka mai-ah. Tawldam man ding genna maw? Nau neite zong tuni kimu thei manin ah lungdam mahmah hangin ah Topan a bawl bek mah tahuan hong lasak kei ta hen la, a kep zong tahuan hong lasak zo ta hen. A zi neih ma bel Facebook kong a comment hong pia kiaukiau thei sam ve nia, Sia Thang zong maw. A zi neih zawh comment zong pia zo nawn kei in ah. Zi lel ai tam bel thei khang in ah. Online zong khung nau no vo, kitang vah sak ko vo. A ci khat a om tam bel thei khang in ah. Ai a pa pipi tu nang online khung nong. A ci khong om ai tam thei khang in ah. Tua lian mah hi zi ka neih nop loh pen. Zi neih veve bel. Ya, sam sau pa dante pawl khong hi vet leng maw. Amah i sam khong sau pongpong le pen mit a gilo ding sa in maw. Lemna khat om ahi ve. Lungdam hang ei guai, ZCA pen kei kong inntek mahmahna mun hi in ah. Ka ut teng kong gen theihna mun ahih man nuam mahmah ing. Mailamah kimu zelzel ding hi hang. Hong kihtat bawl lua kei unla, zong hong lauh bawl luat kei unla. Ahi hang, an bang hileh hong duh bawl mahmah lelleuteh. Nupi khat in, tua si kei kai gilo na cih cih a gilo taktak ta ken Pasian hih zahta zang ding maw cih dan mah in ah. Tua sia mang maw taw. In. Hong ngaih bawl phot lel unla. Hamsa sa pipin ngai, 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 ngai leuteh. Khitui luangin Topa khe phung hong tut ngap veve kai ve. Tuni bang kiapna sam leng pen lem mahmah din ai hang tuni puan thak kisilh kha lo deih cianga. Kiapna sam mawk leng pen sawp dinga i koihte pen hih ci sin kika silh kik kul deih tak cianga. Tuni bang kiapna i sap loh hangin ah khitui naptui luanga thu ngai kei maw taw, tawpna lam mang nuam semsem ai hang kia dinga zi pai hun lo tai tak cianga. Siapa zi pai ni na kisap bang om a puan leisak ning a ci ding zong pen mi a tula i phakna mun a zong khat le nih kan om tuan thei lo. Ahih manin ah cina ken zong na na am bawl le kei zong hai lo leuleu ve. Hai lo leuleu. Lai Siangtho bu khawng zong, iPad khawng zong mailamah siate a vaiveng takin ah dawn tuah un ci i gen bel. A tu le tua zat pah ding cih tuan lo in, kei tung zang pah un cih tuan lo in, a nauh siate zong i hong genna hi tuan lo in, Sia Lian Bawi bang kei suang kei nia hotel pana hong sut kei hi na. Nang kong cihna hi zenzen kei nang zaw bang cihna. Na zi lel mah si ni te aw ci ciang. Hong ih khuankhuan kei na hi lo. Nang kong cihna hi lo, a tu le tu zong hi tuan lo hi pen. Kei tat zia mailamah thupha dawh ding nan kong genna hi kisuang ken zia. Ka tawisak vet lo hin. Tua nungkum sawn a hia le sia, lai kong khakna zang na thei lai tam. Tua mi hong ciah gawp mang kha de. Refugee khempeuh kiciahsak mang ding ciah hong kiciah ziahziah kum khat om vua mate. Tua kuma ka laikhak a thei lai tam Sia Lian Bawi kiangah mate. Sia Lian Bawi aw, gam hoih lohna hang in ah Malay pan nong ciah ngeingei a, a leng theisak in Grace Propi ah sia semkhawm ding hi hang ci a ka na genkhiat hi zen ahi ve. A hang in ah thugen siam lua cih khoi khol lo in ah, a mel pong lua cih khawng te khol lo in ah, dik lo ngiat le laihtak ciang a, no gilo na sak simsim vua le la sorry cin hi in ah, kei mun ah dik tuak sa lo mahmah laihtak ciang a pastor lai di hoih sa lua. Kei pen event a taimang ding in ah Grace Propi pen amah lensak hi diat ding a ci kai ve. Tun Sia Thawng, ka Sia Thawng uh bang pen kei sangah lungduai zaw tak ciang ka Sia Thawng ken lensak ziau. Upate khawng tawh amah a teng kizomsak ziau. Kei leng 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 khualzin khualzin khualsih bang na pai siasia. Kei a pen, bang ci dei a, a pawlpi kep lamsang pen zo lo ding ka hih tak ciang cin kei bang lente ta khol lo sia thawng ap ziau ve, nuam mahmah hi ve tua khawng maw guai. Panmun khawng maw deihte ta se lo ding e. Tukum upa ci leng bel mai kum a lai atpi sam lo dia. Tukum lai atpi ci. Ci khawng tuat kholkhol lo ding e. Ngah kei le te vaisai tak ciang a tuat khol sese lo ding. Na ngah le lungdam ding, na ngah kei le zong lungdam ding. Amen ci le lo sim vua. Lasate zong, lasate zong guai. A ti cia mahmah in mailam ah hong kiging ta un maw taw. Hih khawng khat bang awn khekhe liang a bok liang a kidong kei in a. La dong khat sa lel ding khawng pen ngak pia ngak cih bang. A no a la sal siam lua a su daw cih lah hi lah. Mailam ah ready in om un. Kong deihsak, kong deihsakna hi. Na mang peuh un, na khangto dih, khangto zo dih ziau. Kei zong la mah pan a kipan ka hih manin lasate pen kei bang, bangci ni, kong deihsak kong gengenna hang pen kong it man hi lel maw. Na mai-a pa zong la pan a khangkhia hi ngei maw. La mah pan. Sia Lian Bawi gen dan mah kei zong la pan ahi ve. Thu a gen takte min lamdang a sa ahi ve. Aw, hih pan thu gen thei maw, a kici ngei liang maw. La bek mah tong kithei. Music tumte zong tuni kong et et leh bil bahbah mel om kei uh cin, phadawm ci ni. Bah leute kong sual nop tak hi ven. Hih lai-ah pen music tawh kisai pen hong hang kha lo vin ka lung bang nuam kei kik zezen. Lamakai nun bel den in ah, a timing ngauh vat in ah, no bel thei khol tuan kei nu cin ah. A timing ngauh vat in ah, a ngauh tak ciang ken amah en lo. Music tumte a bana en lian. A kinuihsan peuhmah vua le sual ding ka ci hi na. Ka takpi, mun dang a worship makaiten timing auh pian hen la hi leh pen music tumte amau teng kinuihsan se ahi ve. I telsiam hia? Tua khawng zong muh thadah mahmah hi aw. Sianggen mahmah leng i omdan zia pen hiah video sung a sawk mang hi ta i tak cianga mi i zahpihna khawng pen live a dawk lo ding thupi ahi ve. Ngai vua le, a siamsate i lasak zia dana na tum theih pen pongman hi lel a, timing auh a a siam lo pente nangawn i siam lohna kilang lo ding zahkhawpa na tum theihna pen siam penpen na hi zaw hi ve. Sia Thang Tawng in ah ကိုယ်တော်ဘုရားရဲ့ ရှေ့တော်မှာ ဘယ်နာ bang a la, ဘယ်နာရောဂါမှ မခံနိုင်. Tua pen a tano a dam loh laitakin ka phuah hi ci. Worship la ahi aw tua. A tuah khak thu tungtawna a piang la ahi aw. I telsiam hia? Pasian la phatna piakpiakna worship la cih khawng pen a tuam hi na, ei personal tungtawna hong piang late khawng worship la hi lo hi khawng ci kei un aw. Tuate khawng Sia Thang Tawng in a phuah lai, ama tuah khak tungtawn Topa piak la ahi aw. I telsiam hia? Praise and worship la pen a la nama khenkhen lo ding. Pasian le mite a kizomsak la limlim pen worship la hi mai lel hi. Ken Mang la hoih mahmah hong sa se ding e. Worship, khang ci kei ding e. Kuaman tel kei lelleute a khiatna om lo e tua. Na tel mahmah ding la lui khat kong sak pen nang a ding Pasian kinaih nading a lampi hoih zaw hi lai. Telsiam hang maw taw. Tua tak sia. Comment pai a gelh thang a mahmah kai ve. Sia Khai aw. Praise and worship tentan cih khawng a kipiak ma i theih ma pekin zong Pasian hoihtaka a kiphat a kibia khin hi napi a, a bang hanga tun a phatna biakpiakna pen tentan kilehpiak kik sansan mawk a le lamdang sang a cih pen a man ahi ve. Nidanga i hihna bangbang tawh music tumte, musician-te i neih ma, music instrument-te i neih ma, khuangtum hesese i phat ziahziah. A tuna pen a praise worship tentan kipia kei in a, la nam bang khen kei, hih pen sih la hi, na oih la hi, nekkhawm la hi, bang la hi ci a khen mawk kei. Ko bang ka sangkahna uh a, i mawhna le i dahna teng ci man. Nipi ni sun a sa ziahziah mawk e. Ei lam hi leh ka laisai tua lai-a misi om hi inteh maw kici den di ve. Lawmten tua bang la nangawn phatna a nei ahi aw. Pasian le mite kizopna usapi dingin a khiatna pen khiakhia lo ding. Kei zong a Hebia lai-in, a Greek lai-in ah phatna biakpiakna i cih pen bang hiam cih pen Google pan na kan tawm thei sam hing. A thei lo hi sam lo hing. A khiatna tawh buai ding hi lo. Pasian le mite a kizomsak ding la zang a nang na nel ding a thupi hi lel ahi ve. Khut deihtakin beng suk vo, beng vo, beng vo. Betcih takin beng lel vo. Halleluiah. Halleluiah. Na gei-ate uh ho khenkhen inla, i mai-a pan phone ging bel zadah peuhmah hi aw ci aw. Naupangte zong guai, na kepsak kawmkawm un aw. Ken zi le ta nei nai lo ka hih tak ciang a mi ta bel it zo het lo ve maw. Mi ta teng ka taitaisak leh USA pana ka nute khat in, "Khai, tu bangin limhan lai, limhan nai lei sese uh vin aw. Nang zong ta nei le cin kem lah zaw sei lai hi tei tua bang na han," hong ci. Man mahmah tawh kibang mah tawh. Ken bangci dawn kik na sa nuam uh hia? Amah ka dawn kiknate pen lunglut huai zaw hi ve. Pilna pai cianga maw. Ken dawng kik e. Leitung bup kimvela mi a tul a thena a makai nuam khat in, ahi hanga tu ka zi ka tate uk lai in ka hiam ci ziau ka hi ve. Mani sa hia? Ei a makai khawng ut in ah zite lellel ci bang hi thei lo ahi ve. Upa khawng ut mahmah in ta khat nangawn zong kem zo lo ci bang hi thei lo ahi ve. Makai khawng i ut a le mong hong ci vo. Makai khawng i ut a le mong hong ci vo. Innkuanpihte bek zo leng na ci uh hia? Amen ci suk vo. Tuate bawl ong lim gen lo leng, politic lam paito in ciang hi ci ciang koih phot ni. Pai politic lam paito kha leng. Makai i simna pa le innkuanpihte bek zo phot ding hi phawphawt ahi ve. Innkuanpihte khawng zo men lo khawnga hua khawng makai khawng ut luat kul lo cih dan khawng zong, i khuang ngaihsutna sungah tawm ong kihen kei uh le hoihsa veve ka hi ve. Tuni takin a guai Topa kammal nih khawng thum khawng kikum khawm nin tua ciangin ah, ong noset nuamte noset unla, tua ciangin man kizaih nuamte kizaih nin tua tawh i hunte khak bawl nin maw. In, ong sau kik kha ka le longte lo siam unla, a tom thei penpen in ang pai sawm ning. Ka nungzui sin vawle a masa penpen ah tuni-in ah nang bang khangno na hiam, kei bang khangno ka hiam, ahi na leh nang bang khangno na hiam, kei bang khangno ka hiam cih kisittel kawmkawm in ah tha pia kawmkawm le kei i nuntakna tungtawnin ah teci panna tawmtawm ang nei nuam ing. Tua dingin ah ka nungzui masa sin vawle a masa penpen ah i neih ding ka lunggulh. Ka nungzui vua le, Paunak a lian 29, a neu 18, tupna ngimna, vision a kici, a om lohna munah mite kisia hi. Tupna ngimna a om lohna munah bang kisia? Mite kisia. Sente paunak ah ci ve aw, kei zakna bel kum 40 ci ven. Nunga Kawlte, sapi hawpia pawi ah a genpa in bel kum 20 ci kik ven ah. A kum 20 pen hong zang kik mai leng, mundang bel kum 40 zong na ci khin ing in ah. Sente paunak ah ci. Mi khat, ahih kei leh na gam ci. Gam khat pen kum 40 sung, ahih kei leh kum 50 sung, na ukcip nop a leh, na thuthu a na ukzawh nop a leh ci. Lai simsak ken ci. Tua sang a tamzaw na uk nop leh, a kum 70, kum 80 bang na uk nop a leh lai pen theisak ken ci. Lai simsak ken pan a lai theisak ken. A tawpna ah na khantawna nang i khanggui dong cianga makai sem nuama na ukcip nop a leh na gam mite a nuntakna a censari ta a gamtat siasak in ci. Tua ciang gamtat siatna i cih pen lai theih lohna, lai telh lohna ah tampi tak na na sai hi cin mipilten gen hi. Topa kammal mahmah in zong tupna ngimna kician a nei lote kisia hi ci. Tupna ngimna om lohna mun ah mite kisia. Tupna ngimna pen mihaite in nei ci om lo, mipilte mah in nei. Mipilte cihte kuate a lai simsim teng mah ahi ve maw, tua i tak cianga. Tuni a kipanin ah pilna, siamna, cimna, boih degree, Mangpau Kawlpau siamna na nei veva kei zongin khangno khat na hih nak a ahih leh tua kipan tupna ngimna khat pen neite ta hamtang ding. Ka nungzui sin vua le tupna nei tinten ding. Vision nei tinten ding. Nang bang uk na hia cih thei lo mate bang ka ci tam cih khawng pen mailamah na mailam pen thei lo mang hi toto ding. Tupna ngimna pen tua kipan nei tinten ding. Tupna pen koi hamtang ding. Kum khat a na khasum bangzah hoih taka tuatkhawk ding. Na sawma khat teng dokkhia ding. Na anbal ding teng dokkhia ding. Ai kei a leh na nu na pa na khak ding teng dokkhia ding. Tua a cian lai teng tawh kha khat in bangzah a khol zo. Tua na khol zawh khit tak ciangin ah bang teng kisem thei. Kum khat sung tua teng khol leng pen bang danin ken na sem thei ding cih pen ngaihsut a ngim a nei tiuteu dingin ken ka gen zel e. Tu dong ciang zi ka neih theih lohna hang khawng zong sawmte ta lo mah hi zel ka hi ve. Siang ngen mahmah hi leh mi khempeuh ken pakta lel e. Ken mel hoih lua cih khawng zong zong se lo numei a hangin ei zong a hoih lua cih zong hi tuan lo. I sanggamte zong a mel hoih a minthang kei model hi sam lo hi tak cianga kei bang numei mel hoih lo lua khawng zong ka neu muh nang thuam lo cih pen kei muhna hi e. I lo siam hia? Gen nuam bang hiam cih leh sawmte ta lo i tak ciang tu dong zah a kinei lo cih pen tun damdam a pau toto ka hi ve. Ngimte ta a nei hi leh ka lawmte khat in ah nung in ah hong gen ahi ve. Lawm aw, kei zong tu kum nei, sorry, nung kum suak ta ve maw. Tu kum nei ta ning in nang zong mai kum bek ka neih sawm in. I sawm ngiat kei leh neih ding i khentat kei leh a kinei lo ding hi mawk in ah kei zong tu tung a nei ding a Korea pan hong ciah hi hong cih takteh ka biltam bete hong puak e. Ei pen khangno kisa den kei in ah, ahi ding mah kisasa den kei in ah, tua pen i ngaihsutna kikoih kha lo, sawmte ta kinei kha lo. Tua ciang tuni lai munah a om khangnote in zong tua mah bang tektek a, kei pen vasa tung, vasa pen singiang tunga a butom pak dan ai kei leh a tu pak dan in ah, kei pen Kawlgam panin ah hih lai munah a tu pak hing, ka gam thumna pen ka tun tak ciangin ah na sem ning, hanciam ning cih peuhmah pen ngaihsut a nei nawn lo dingin, gam thumna ka len kei zongin kum 3 sungin, kum 4 sungin, kum 5 sungin ah inn khat teitei tu kum ai kei leh kum 2 sungin zawhzawh sawm ding, lamzawh sawm ding cih ngimna pen nei tinten ding. Halleluiah. Sawmna khat limlim pen nei tinten ding. Bengal ka sang kah lai in ah la ki-uk thei mahmah, la kisiam thei mahmah leh India te video zong a quality hoihsak pian ka hih manin leh Bangalore khua sang kah ei Zomite a zalom a tunlom a pha napi in khui album kibawl ngei lo ahih manin ah, okay, ken album khat teitei ka zawh mateng hih India nusia ciah lo ding cih pen ken tua upna pen na nei tinten ka hi ve. Hong panpih ding a ka lamet mahmah nih in ah a laisai phone set pah len a ni kibang. A zing ciang khan hopih leuleu, a laisai a vekpi uh a thum vua hong nusia lian. Hong panpih dingten hong nusia lian, kei a dingah kam van pen bang khawl ding bawl nawn lo ding ahi ve. Ahi hang ka ngaihsutna sa hih album bawl lo a ciah lo ding cih ngaihsut tintenna in na hong semsak in, ka sum ngahte pen hong mawk zatsak nawn loin album a dingah ngaihsun pah in, 500 ka neih ni a studio lut, keyboard keimah in tum, guitar zong keimah in tum, a drumte zong piano, keyboard a teng zang in ah ka sum neih bangbang bawl to in a tawpna ah lasa siamte zong sam, ken zong sa, video zaih dingte sam cial leuleu, tua teng mah zong a cihtak long love gift pia in ah sum tampi tak bei a kong it zuah album masa penpen kibawlkhia in ah tua zosa a ciah in ka sang man pen March kha in, ahi hang ka ciah pen July kha hi pan ahi ve. Ka sang man a kei zong ka nu ka pate mu nuam mahmah bang ka muh loh zawh nak sawt lua. Ka sanggamte mu nuam mahmah ka muh loh nak sawt lua. Ahi hang album ka zawh masiah ciah lo ding cih ngaihsun tiuteu in Topa'n hong zawhpih toto ahi ve. I sawmte ta teng mah a kisem toto hi in, sawmte ta na neih masiah zong na sum zat dan pen hong namtui ngei lo ding e. Gentehna in ah tu kum sung pen cycle hoih mahmah ka lei zawh nang cin sawmte ta leteh, za na tep ding simin, zu na dawn ding simin, ei, zu dawn dawn za teptep mawk leng ka cycle cite lei zo ding cih ngaihsutna sawmna in nang thu hong hilh kik e. Tua hi ciang tupna ngimna pen nei tiuteu ding. Halleluiah. Vision tupna ngimna om lohna munah mite kisia a cih mah bangin na kisiat nop kei a leh tupna ngimna nei tiuteu ding. Ken ka gengen, ka gengen, ka gengen, ka gengen, ka gengen, ka gengen zel pen bang, ka nu ka pate in ah phone tawh hong hopih leh a tawpna penpen ah hong gen tawpna, lai hong khak leh a gelh tawpna penpen bang hiam cih leh, ka nu ka pate in ah, Khai aw, unau giat na phakna sungah na nu na pate in nang hong muang hi ung, hong ci tawntung hi. Tua ahih manin ah Bengal sang kah lai bang sa meh kine ngei lo ahih manin, lawmte zu dawnna zui leng chicken kebab kici in ah, chicken kebab lo, chicken biryani kici in ah, aksa kankeu kici in ah, tua pen amau zu tawh mi in ah lim mahmah i taksia ken zui zel kai zu sai ah. Amau zong a tua a sa nung nekpih veve, nang zong a zu dawn lel ve, hong ci thei ahi ve. Khat veivei maw ciam nuam peuhmah ka hi bang hang, bia khawng a sun tak cianga phuan kei in tua amau a phuan tak bang pen pam mai sa lo, cin liak kei in ah limtuak mahmah mawk ahi ve. Ciam nuam peuhmah ka hi aw taktak a. Ahi hang, Khai aw, na nu na paten nang hong lamen hi ung. Nu le pate lamet pan tuni bia dawn kipan leng, nu le pate muan loh pa suak ding. Ka sangkahna Calvin a cih bang pen, Christmas le kum thak a tun nak leh a bang deihna hiam, tu dong ciang kan nai keng in ah, na nung kan kik ning in ah, na theih nop ngaungau vua leh. Christmas le kum thak kikal pen sang naupang khempeuh sanghuang sung om khon pia lo ahi ve, siapan thei dih ve. Tua hi tak ciangah hiah Sia Lian Bawite sang khawngah a kihon a om mang, sum nei lo teng, a nei zaw deuh teng in a bang ci, inn sap in ah Christmas le kum thak kikal pen sang naupang khempeuh pen sang siam man hawlkhia mang, a pualam inn a nang sapsak. Sum kinei lo tek ahih tak ciang a numei pasal ci om lo. A zawng teng kigawm khawmin numei pasal pen inn sung khat a a kigiak khawm ngeingai ahi ve. Tua lai mun pana ut lopi piat kingai kha a, nau a nei kha a, sangkah dingah a pai takpi, nau paisak man le nau neih mana sang man a kihawlkhia mi a nak om lua ahi ve. Kei zong tua bang mun ka tun takte maw guai, ka pan, Khai aw, na nu na pate nang hong muang hi ung, cih kammal in kei hong len ahi ve. Tua ka neih kammal in ka puk nang tampi tak mun pan kei hong len hong kaikhia. Nang zong tu kum sung peuhmah ka pa i khut tungah zungbulh khat teitei guan ni ngei, ka nu khut tungah zungbulh khat teitei guan ni ngei cih khawng vision neite ta lehte maw, na zu dawndawn, na za teptepnate zong damdama pam maisa dingin tua in kikhelna lianpi hong piangsak ding ahi ve. Tua hi ciah tup khawng, sawm khawng, ngim khawng neite ta, losa khawnga muak vakvak cihte hi lo ding. Bawlung kisui leh sui thapai. Pawi ci leh pai ngeingai. Off day hi peuh leh lawmte tawh biasai pai ngeingai cih thapai hi lo ding. I ukte, musicte, late, sportte, bawlungte bel i nusiat theih loh om hi, man hi. Kei zong tu dong ciang hun zan ka hih hangin ah music pen nusia thei nai mahmah lo. Ka gei-ah music khat kikhen lai leh ka khe pen tat khamtang ka hi ve. Kinusia thei ngiat lo. Ahi hang tua na nusia loh na ukte pen tua na vision hong khaktan thei ding ahih nak leh zong na hanciam ding thupi ahi ve pawlkhat pen. Tua ahih manin tupna ngimna pen bangci ding, neite ta ding. Mizote khat hoihsa ka hih tak cianga ka sangkahna hong siang gen mai ning e. Leitungah ka pian zawh, ka zawl laikhak pen amah bek mah hi pah lel e. Nui se kei vo. Ka zawl laikhak amah a laisaih lawmnu pen ngaihsun ve vua. Hong gen taktak leng hiah a mai-a siah teng zong a zi nei uh kisik peuh man ci. Ngaihsun vo hiah hong gen ning e. A mel hoih. Tha cing ahi ve. Ei pen hoih leng i tha cing nawn lo. I cih takte a mai-a tene kisuang pah kion la. Cingkokte khawng. Cingkok zong ci lo, cingtom ci di ta mah pen. E, ciangkok. Kok a pa nak le man hi lo tua. No kei tua lai huan hong sa maw lai zong. Ai tua ei a lai phi ding ci na hi lo ba. Kok a pa nak le man hi ta. En sin vua. Ei a pen i mel hoih leh i tun in sam. I tun hoih leh i maitang pen a laisai. Kilim et lo leng i gil khawng na liang e. Mi bel hoih lua, tua nu bang hoih lua, Mizote in hoih peuhmah ei guai. Khatvei zingsang khawng pen a hanawt kawm hong dakkhia tua i mu khawng maw guai, sun thapai i gilvah hi ven. Tuate khawng ngai ve Facebook a tung ding pen maw. A hata tomnote zong post un, a poina om kei. A yang khitui naptui luang keuh a ka gente zong post un aw. Mi kikhel nang khawng zong post ding na hi ve uh. No tua hata teng bek maw, post maw. A view le like le share deih khempeuh la kei lo tawh piangsak thei mahmah lo. En sin vua. Ei a pen tua dan, ama pen a mel hoih, tha cing, hi mai ahi ve. Ei a te bel hoih pian ci leng hi ci et kul. Cih khawng hi pian hi na. Ama pen hoih lua hi mai. I nuih zaza mai ven. Mel hoih ei. Tha cing ei. Mangpau siam ei. Kiniamkhiat ei. Violin tum thei ei. Piano tum thei ei. Thugen siam ei. Guitar tum thei ei. A tua bang kisam nawn maw ka hia? Ka deih dan lianzi hi hi lo maw ci kei zong laikhak lian Mangpau a. Ong cih guapguap pian leng kuaman tel tuan kei nu cin ah. Hello sister. Kei CK Khai hing. Ei pau in ba tang pian mai ning in ah. Na mel hoih na duang cin na thacin dan pen nang pen pasal mawkmawk tawh kiteng dingin pam mai teh khatna ah. Nihna ah pasal khawng zong pen nang a dingin Mizote pen Mizote mah, Kawlgamte pen Kawlgamte mah cih ngaihsutna khawng na neih vet loh ding thupi hi. A thumna ah na lawmpa ding pen hi thei hen la hi leh nang zong Pasian nasem ding khat na hih mah bangin a nu a pate khawng pen pastor khawng mah hi pian leh na lawmpa dingte muanhuai hi. Lina ah a hih theih laiteng na lawmpa ding khawng pen a mel hoih lua zong telse ken aw. Bang hang hiam cih leh nungakten ngai neunau leh nang mahmah na lunggim ding hi. A vom hang phamawh lo ahi aw. Kuansa kuanpei sungah phamawh lo. Kei a ding vive gen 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 a tawmna laikhak. Lawmnu nong thuk kik ta. Lem lian leh Mizo lai. A ken a Mizo pau la thei ta nawn lo. A Mang lai ang gelh lo ve. A Mizo lai gelh mawk. Ken a Mizo pau ka thei la eng nge bek thei e. A tua la kizang thei lo i tak ciangah. Bang ci ding ci maw. Lawmte simsak leng la ong thei kha dih ta. Simsak lo dia ken a pau thei lo ta kai ciangah. Ka lawmpa keu ong paisia lawmpa hih lai dal den inah. Nin mung kei a kipai mu veng aw. Lai thupi khawng hi kha leh. A nu a pate khawng tawh sum kikhakna lai khawng hi kha leh. Bang a le a gen nopna hi sin hi pen kia lo hi kia hi lo ai aw ci. Ka lawmpan zong. Hih pen sum kikhak vai zong hi kei. Tanu tapa vai zong hi bel lawm ngaih vai hi. Kei zong. Bang dan a lawm ka cih leh. Pasal khat inah. Numei khat a ngai danin, a numei nun bel a ngai lo danin, ka laisai. Sim nawn kei o ci ding a lah za nuam teitei. Bang ci dan a gen a ka cih leh. Sanggampa aw nong it nong ngaih lungdam hi, ken zong thupi ong sa ing. Ahi zongin nang zong kei zong Lai Siangtho sang i kahna a hang pen lawm ngai ding a sang kah hi lo. Vision tampi nei a sang kah hi in. Tu-in kingai leng i vision te tangtung kei kha leng kinawngkaisak kei ni. Topa'n ong gawm a le la kiteng kik lel ni in. Tu ta dih bel lawm ngai nuam keng, nang zong lawm ngai se kei in. I vision te tangtung phot ni. Dai o. Ka lai. Tua kipan pil lian kai ve aw. Sum nei lo pipi a Bangalore a pai to in. Bang hanga lawm ngai dihdih ding. Tua kipan a sawmte ta sang zawh ding. Khut beng. Halleluiah. Ngaihsak lai, halleluiah. Tua hi ciang lawm ngaih peuhmah tua kipan koih nawn lo a ka hi ci val suak pen. A kum sim nawn lo hi mai lel. No zong tuat se kei un, no tawh kisai lo hi. Nungah YouTube pana ka sum ngahte pek khat pek nih cash khaipi kiangah, cash khaipi thei tam maw thei lo maw? Cash khaipi kiangah na khol o ka cih leh, a banga nang sum khol dihdih si cia ka cih leh, a nang zong sam inah a zi khawng nei leng mengla sawng pua zat ding e ka cih leh, ehe, a nang zi a nei sawm lai maw ci zaw la. A laisai. Min a nei nawn lo ding nang khat ang tuat kei inah. Nei lai mah lo dek ka cih leh, aw, tua nei sawm lai mawng ci zen sam ken la, nang zong bawng khat na kiging o ka cih leh ka laisai. Na neih ding laitak inah a bawng gen lo a siau zong vaihawm ni ing ci ei ve. Ka gen omna bang, tua zawh a kipan pen kei zong pil lian kai ve hi mah ve, kei lawm ngai dia sang kai lo pi ing. Ute naute, Malaysia pen sum nuam taka a zang dinga a pai hi lo ka hi. Malaysia pen sum nuam taka a zang ding a zep ding a pai hi lo ka hi. Ka nu ka pate ka sanggamte a en dinga a pai ka hi hi cih pen khatvei phawk thak in la tua kipan khantohna ngaihsutna vision pen ngimte ta neihte ta a nei ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. India ah ka crusade bawlna mun khatah ka zin tunna ah nupi khat hong pai inah, "Hello, Sia Khai aw, nang tawh khut kibansah nuam ing," kibansah. A bag sung pan inah necktie khat hong pia inah, "Hih na necktie pen na lawmpa hong piaksak hi," hong ci. "Ka lawmpa kua maw?" ci. "Benjamin," hong ci. Thei nawn pak lo, kiphatsak nai lo mate. "Benjamin thei nawn pak kei sia kua hia?" ci. "Bangalore na sang kahpih Benjamin e," ci. Thei kei pak sing aw, a kua le nung gen pak sim. Aw, amah pen ka tapa in hong gen danin bel, nang a tung lumin amah nuai-ah lum ci khat hong gen ngei hi. No ka den that ne zang khawmte hi uh teh ci. Tua pana tel lian aw, tua le nu Benjamin maw hih hong pia pen? Hi mah e. Tua le Benjamin ka lawmpa hong piak ahih leh nang hong pia ken la, ciahpih kik in la, ama kurai in hong pia hen ci ka hi ve. Ka deihna pen amah ken mu nuam, ka luppih khat ahih tak ciangah a tung a nuai ka lum khawm. Aman hong pia hen ka cih leh a khitui hong luang ahi ve. Kisuang kik in, "Nu aw, nasep lah ding khat hong kalkhak ka hih leh hong maisak in la, ka lawmpa ka muh nop man hi," ka cih leh aman zong khitui nul kawmsa inah, "Na lawmpa amah ngiatin hong pia thei ding hi leh kei zong ut zaw hing. Na lawmpa pen na theihsa mah banginah Lailosang a kah hangin khamtheih guihtheih tawh a kisepi ahih maninah tu inah zato ah sih ding ngakin a om hi. Nong pai ding kha thum cu tenin kitheihkhol ahih maninah tua nong pai ding cu teng kha thum inah a kitheihkhol lai inah tawmtawm kipaupih thei lai-in, hih lai munah Brother CK Khai Burma pan hong pai ding pen, amah pen Manipur te ve. Brother CK Khai amah pen Kawl pan pai ding pen ka sang kahpih hi inah a pusta muih ngin hong tun takteh, "Nu aw, ka necktie khat na na pia in," ci-a a na sawl lai ve. Ka sang kah lai uh hong siang gen mai leng, khangnote man na zang het kei un la. Za a kisap lo duh takteh numeite in naukhak na za pen a lom a tanga bakin tua pen tui min sa tom ia zan thapai ni thapai a kham uh hi zen ahi ve. Para tang mang pen tang 50 nga ne in tua pen tui min sa dawn in tua tawh a kham uh hi zen ahi ve. Tua zahta a kisia hin ko sang a kah khawm ngekngek. Tamveipi tak gengen ta leng hong mang lo, hau lo mahmah uh. Laidal khawng bulingpipa khawng bang man kisam leng ama a leitawi. Tua banga ka kizoppih mahmah pa un a necktie hong piak takteh a nu inah, "Na lawmpa ki-oppih thei nawn lo hi. A nak bek en lai ung," hong ci ahi ve. A tawpna, "Tua le hih necktie bang hangin hong piasak hiam?" ka cih leh, "Kei a hi cipi ka hih manin ka lawmpa in hih necktie khatvei teitei a hun zatna ah na na oksak hen, na na bulh hen. Tua pen kei tawh Pasian na a semkhawm bangin ken na lungdam ding hing," ci-in hong vaikhaksak ci hi ve. Sang kah tektek maw, tupna ngimna a nei le a nei loin hun khat takteh thu hong gen ahi ve. Malaysia om tektek maw, a cimawh a sum kisam a ei Malaysia a pai tektek maw, tupna ngimna kician nei sinsen a nasem leh maw, ahi milmilte i kilamdan hun hong tung ding ahi ve. Tupna ngimna kician nei a a khangto nuam taktakte maw, online ah mi gen siasia man nawn lo ahi aw. Thusia lasia fek a kawngkawng thum le li nen hong hong man nawn lo ahi. Ute naute, tupna ngimna kician nei den a hun pen leitung a dinga pia man ngiat nawn lo ahi ve. Tun kei bang lengla nei leng zong lungdam, nei kei leng zong ka nasep ding tam lua online ah. Bang hang, hih lai munah i hun zatnate pen ken download kik, upload kik inah background view, music khawng koih, tua ciah a khala khawng piak beh, tua ciah kei logo khawng suang, tua ciah YouTube ah, ka phone panah export, tua YouTube ah upload kik cih khawng. Kei bang hih hun man tak cianga nong awh vawl zen lungdam, nong awh keu zonga ka lup dong ciang ka sep ding phone tawh om zihziah. Bang hang, YouTube pana i thugennate na ngai mi na piangthak na kikhel lawh mawk ahi ve. Tua hi tak cianga tua dia ken na sem inla, ken lah media lam pen ka Facebook account teng le copyright lamah pen assistant pen nih le thum ka neih hanga, hih YouTube lian bang pen kei bekin len phot ka hih tak cianga manlah mahmah ka hi ve. Online a hoihna ka le manlah hi den ke. Ka gen nopna bang, YouTube pana pek khat pek nih ka ngah nangawn zong hih zahta buai man in, buai in ka hih, buai lo, buai zo ka hih leh. Ngimna kician khat nei inla, nasep hoih kician khat tawh na lianpi sep sawm leteh mi gensia man lo ding na hi ve. Online khawng mawk siaksiak man nawn lo ding. Geinopna bang tupna ngimna kician na neih masiah na kisiat loh phamawh. Na kisiat loh nading a hoih penpen in bang? Tupna ngimna kician nei ding. Khut beng vua le. A nihna ah, tua tawh hong kizawi tawn pian. Sumzonna ahih man a nihna ah ka nungzui uh lai lo sim masa ni ei. Migilote hauhna sangin thuman mite in tawmno khat bek a neihna hoih zaw lai hi. Tampi tak nei maw nei lo cih sang Topan a lunggulh zawk le i khantohna pen en bang zah ngah kha sum cih sangin ah i neih zahzah koici bang zatkhiat, koici bang zek cih thupi zaw hi. Tua ahih man a nihna ah khangnote, khatna ah bang, tupna ngimna nei tinten ding. A nihna ah bang, na sum pen khawl siam ding ci ding maw, zek siam ding ci ding maw? Kei nong etteh, no vawleng etteh un. Ken ka tute sum pia zel, ka mohphu pia zel. Nong piak uh love gift-te, Jesu pan ka sum ngahte ka thohkhiat lai-in, ka thohkhiat khawng takteh, ken ka sumte pen ka nu ka pate ap. Tua khit tak cianga kei i khut tung pana ka zek dingte ken ka ngah tak cianga bangci, ka nu ka pate mohphu pia kik. Tuate, tua belte tak teng sau gen nom lai ing. Tua ciang ka tute kaikhawm. Gentehna na hih lai mana vanpi om, sangpui om, huiliam om. Subu khat ta koihsak lian. Vanpi bang pen 10,000 ka piak ding a leh 10,000 hih ci piak suk lo. 10,000 ka piak ding a leh 5,000 lai dal nih lak. Nang kong piak 5,000 ahi maw vanpi, sorry, nang kong piak 10,000 ahi maw vanpi, heu 5,000 zang inla, 5,000 hia khol o cin, a muhna kholsak. Sangpui nang kong piak 10,000 ahi aw, heu hiah 5,000 zang inla, hiah 5,000 khol ni ei ci, 5,000 kholsak. Tua dana amau 5,000 zangsak in ah, 5,000 pen a muhna vuah bung sung kholsak in, a min gelhsak in, tua bang subu koihsak. Tua pen kha thum kha li khit tak ciangah amau mah phauhsak. Hong phauh tak ciangah a sum pen hong kaikhiat tak ciang amau a lung uh dam lua, nupa ken sum hi zah nei ci amau lungdam lua. Tua a sum khol zah uh tampi pha hong theih uh takteh, a mai kha lam tak ciangah sum ka ngah tak ciang, heu hiah vanpi sangpui nang a dingin ah, 10,000 hong piak ahi aw, 5,000 zang inla hiah 5,000 khen ni maw ci leng pen amau, palai aw, a 10,000 in a vekin na khia aw, a vekin khia leng tam zaw ding ci ziau mawk ahi ve. Lawmten moh lei ni ci nawn lo. Ken ka tute sum zat pattah lo in sum khol pattah ka hi ve. Pil nong sa, halleluiah. Khut beng vo, beng vo, becin beng vo. Ken sum khol pattah. Tun ka inn vuah hong awh leu cin ci ding a lah, Kawlgam lang ciah pak sam kei nu cin. Ka leng la khan vua TV pek golpi teng 7 kim bang a man hiam aw khat hi in ah. Tua bang pen vanpi le sangpuite huiliamte amau teng thum kipawl in ah TV lei ni cin a subu phauh in ah. Kum khat sung a khol uh subu a phauh tak ciangah tua teng tawh TV pek golpi lei ta uh ahi ve. Ka tute uh hi tantan phat pan inn sungah van behlap zo ta uh ahi ve. Na nge leh lawm ngai ta. Bang a na behlap kiam lai inteh. Ken ka tute pen inn sung van behlap kisinsak ta tun. Tanu tapa ci khawng pen inn sung neihsa teng gugua zuakzuak a kiamsaksak ding hi lo. Neihsa behlap dingte khut beng vo. Halleluiah. Bang hanga tun ken zi neih nading mengla sawngpoi a ding sum khol ciamciam ta. A khiatna pen tam lo ai bang. Kei zi neih ding, kei zi kaih nang khawng pen ka nu ka pate kiangah, nu aw pa aw zi deih ta veng in ah, mengla sawngpoi bawl nuam leng a sum bangzah khawng nong kepsak vua. Kei zi neihna khawng pen ka nu ka pate ken kon lawh nuam lo ka hi ve. Nang zi pen nang kai ding, na kaih zawh kei leh neih dah hi lel ahi ve. Nang zi nei na paten tavuan la-in na pa na zi hong vaksak lai, ta nei na ta nang hong vaksak lai cih bang. Ken kei zi kei ta ding pen hoihtaka ken vak zawh sawm ka hi ve, ken tah zawh sawm ka hi ve. Tua ciangah ken ka sum ka neih sunsunte pen khol ciamciam ka hi ve. Pasian thupha tawh ko tun unau giat pha in ah, zi le ta a nei thei ding pen sagih pha hi ung. Ka u penpen nu pen amah ei bangin ah pau thei lo ahih manin ah ko unau sagih pha hi ung. Innsap cih pen hamsa lo mahmah Kawlzang ah. Innsap ding hi leng a inn awng gige pen no innkuan bangzah pha ci, nu le paten 10 pha ung, ko ta giat nei ci leh inn nei khempeuh nong deih lo ahi ve. Tam hong sa lua, bang hang? Naupang tam le inn kisiat cih pen ahi ding mah, ken khialsa tuan lo zong mawhsak lo hi. Inn awng gige pen unau tam manah innsap ding kideih lo hi. Hong kideih sunsun le zong hong kihawlkhia in, a bing, a bung pia, a bing pia, bing phuta hong kihawlkhiat hun pen nak tam lo mahmah in, innsap mun lo mahmah ka hih manun ka nu bangin innsap kituah ding simin van khat nawn henla hileh, Topa aw, cikciang ko a ding inn om ding hiam? Nunga ka inn kituahna ka liang gim, ka liang tawl, ka liangna zong dam nai lo mah hi ven, tun kituah kik kul ding maw Topa ci. Ka nu bang pen a kap ding neih lo hangin ah tua bangin ah thu ngen thei zel hi. Tua ahih manin ken tun unau sagih, numei nga le pasal thum sung panin ah zi nei ta nei a Topa'n hong koih ni tak ciang, i tanute, i sanggam numeite pen makte tawh, bangci dia, mi khut sungah hong om ding uh tak ciangin, gentehna in ah mihau tawh kiten a, ei neihsa hong en kei leh lungdam. A zenzen in ah ei dan mah in ah bangmah nei lo khat tawh hong kiten khak vua leh zong, ka sanggam numeite nangawn pen ken inn sap ding peuhmah ken mu nuam lo ka mit ah. Tua ciang ka sum neih sunsunte pen ken zungbulh khawng hiah, tau khawng bang khawng ken hi lo, leina nei lo, khia ok lo ken. Ka neih sunsun teng pen bana khol teng 20, 30 mah leh inn mun zuakte kiangah hih inn mun hehpihna tawh a ban hong pia ve, kum khat sung basak ve ken, ka neih zahzah hong pia ning ka cih tak ciangah Pasian nasem cin hong muangin a ba hong piasakin, Topa'n tun inn mun thum le li hong pia in, tua pen kei huaiham lua hi lo. Ken ka sanggamte bek, ka sanggam pasalte bek lo, ka sanggam numeite nangawn pen ken inn sap dinga deih ngiat lo ka hi ve. Tua dinga ken ka sumte khol ka hi ve. Ka puansilh ka bawmbi khempeuh pen Pasian a it mahmah mite hong leisak vive in, kei sum tawh ka lei pen tawm mahmah hi ve. Cil lua cih bang hi zenzen lo. Ken ka neih sunsun, ken puan hoih silhin bawmbi hoih pen tengin ka sanggamte khawng pen kek nengnang ding cih pen kei ngaihsutna om ngei lo ahi ve. Ken iPhone hoih mahmah khawng tawi dingin ka sanggamte in phone sum zong thun zo lo cih khawng pen kei ngaihsutna hi lo ahi ve. Ka gen nopna bang hiam cih leh, i sum zat dan, tuni-in ah na pute un ah sum hong piak pen 2000 bang ahih khak a ahih leh, tua 2000 sung pan sawm a khat pen 200. Na an pal ding khat peuhpeuh pen 50 hiam khat. Na sumpi ding 100 hiam khat lak he. Phone sum a ding 100. Na bet inn hong kipia tamzaw, an hong kipia tamzaw. Tua lo khempeuh pen inn lamah na khak kawmkawm a bang sem ding. Tua na khak zah sung pan bangzah koici zia khiat ding cih pen kho sinsen ding. Ken tun Zomi Trio contest khawng bawl, quartet contest khawng bawl, kei a sum nei lua hi lo. Ken suhbu sungah i YouTube panah i sum ngah teng khol ciamciam, khol ciamciam in tua pen letsong a ka piak ka hawm ahi ve. Nunga Zomi Trio contest lai bang pen bang hanga ken a kuma kaisak ka hia? YouTube pana ka sum ngah teng, ka kholkhol teng pen teng 30 a phak ding hun takte a khatna result a ausak pan ka hi ve. Kei a sum ne vaihawm hi lo. Ka gen nopna bang, sum zat dan na siam kei nak leh 5000 na san hang cingci om ngei lo. Tua tua i phawk hun khat pen sum khol i cih pen maw, a val teng a kikhol ding hi lo in ah, khol sawm hamtang ding. A cing lo sung mah pana khol teitei ding. Tua leh bangci khol ding cing lopi a, kal khat in sa thum vei na nek vua leh nih vei bek ne ding, khat vei al khol ding e. I tawh siam hia? Tangval nungakte bang gen leng, teng 7 gih bei a, ahih kei leh 55,000 bei a, sam na phiang sangin 20,000 man khawng phiang ziau lo ta. A dang teng khol man tai lo maw? Puan khawng tam man penpen khawng lei kul lo. Kisil thei la man hi ta. Ka gen nopna bang hiam cih leh, i sum khol ding dan zia lampi nak tam lua. Ei bang sum khol thei lo, iPhone hong paw, tua hoih pen deih pah mawk e. Khat in cameraman semin, camera khat tawh hen lai, ei zong lei ngeingai. A cameraman na Topa'n hong zat ding ci tuan lo. Pawi khawm hen lai le, camera hi ciacia khawng ok neu no. Mi mai teng kileh puang mawk kha lai sa. Mi neih bangbang neih sawm a, mi zat zat bang zat sawm a, mi i sum zat bangin na zat sawm a le hau ngei lo ding. Tu laitaka iPhone tam man penpen khawng kei zong deih mahmah ka hi ve, video bang pen hoih tuak lua en en ka hi ve. Ahi hang lei ngam lo ka hi ve. Ka gen nopna a bang, i sum zat dan, sum zat dan, sum khol dan na theih kei mawk a leh na sum zatna teng pammaih mahmah ding mun tampi ah. A kisam lo munah i sum zatna nak tam lua. Khol ciamciam ding. Kei bang ka sum khol cila, bana ka khol cila, ka maizum mahmah hi lo maw? Tahan kimah, Sanmyo kimah ban om nai lo tua lai-a. Kawlpi bek a om. Tahan panah cycle tawh paisuk, ka khol pen bangzah na hi nuam uh hia? Min khol le a tenga khol le, kei a 20,000 khol a paisuk kinah. Khasima 20,000 ta khol. Khuse bawl lam kisam, tua sung pana dokin khol, 20,000 ta khong khol tel. Khat vei bang pen, bana nasem khat in hong it lua mahmah le, hong maingap lua mahmah tak ciangah, Sia Khai, na sum khol teng tawh zi neih sawm neih le bel, na khan sung nei man lo ding nei mawng ci ve. Ka khol tawmsa luai tak ciangah, na khan sung zi nei man kei ni teh ci, tawmsa lua ka khol. Khat veng ciam nuih leuleu inah, Sia Khai, na sum khol bel kei kong neihsak gen ning aw ci bang ahi a. Bung sum khat a khol phot in la maw. Teng khat a phak tak teng paipih pan ve hong ci mawk ahi ve. I dawn kik loh hang ka sum khol tawm sai ve cin maw tawh a tua teng khat a cin dong kingak zo lo a kisawk kik kei tak cianga i neih zah dang kikhol hi ven ci a om mai ve. Tua khong hong kigen takteh i maizum mahmah e. Tun i nuih hang maw tawh. Khat veivei bang pen ei sum khol dia pai ta. A kawmta tenah hih CK Khai hong pai leh 20,000 ai ke 30,000 bek khol cih pen nak tel lo mahmah i tak cianga ei i tun baih hanga hong tung ninung teng za teng tul a a khol dingte khong longchong hi tenah a mai-a tua a ding ban mai dingte khongin a ip khong tawh a nawnpihte khong pen ei a sang masak zaw inah ei a teng za loma a kholte masasakin ei a khong pen hong nunun thei takteh a laisai min a teng za loma sabuai tung guang kei inah sim ziahziah in na nga e cihcah 10,000 lai dal nih khawng i ci phiak phei bel nuam tatauh sam lo ai ve. A yang ka maizumpi piak ken khol ciamciam. Kha khat a tawm pen 20,000 khol ding ngaihsun ka hih tak cianga 20,000 ka neih loh ni zong ka vengte kiang leitawi zaw tham inah bana 20,000 va khol suk teitei. Khol dih hanciam ngiat. Ka khol zawh khat veve 20,000 khol, khat ve 30,000, khat ve le 40,000 khol, ka neihna na khol a tawm pen 20,000 hi inah. Khat vei kum khat kim hong cin pian khit tak ciang inah ban sunga ka sumkholte pen ban laibuah teng sagih teng giat kim hong pha. Ka laisai ka lungnuam lua hi mai. I ban sung teng sagih teng giat hong ka laisai khol ken hizah nei lo ding tun ka khol thaman pen hizah nei ngei la kipuk ci sam lo ci lungdam lua. Tua ka lung a dam mahmah laitaka ka nu pen dam lo inah doctor ngeng la tinah khat hong gen ziau. Sum na neih kei vua leh ngui ci matat na hi nawh mapiau tapu. Sum na neih kei vua leh bel hong gen thei keng a yang sum na neih vua leh bel nawh takinah na nu Yangon paipih in hong ci suk mawk. Yangon pai ding tua leh siapa bangzah kim bang bei ding ka cih leh Yangon i takteh vanleng khawng tuang dih leute zong a tawm penpen teng li teng nga bei inteh hong ci. Teng li teng nga bei dih cih hanga pen tua kei bana ka sumkhol pen zat sawm vet lo. It lua hita. Vel theite hang leitawi phot ding ci khong ngaihsun. Siavuan pan ka ciah kuan tak cianga a manlang thei penin pai un aw hong ci tuang vaikhak ciah to. Tua le ngaihsun khua kiang sum leitawi ding kuan sum nei ding ci ka veng ka pa mak ka ngaihsun sun. A tawpna tua mi i maimial ei i maimial lianga maw tua mi kianga kamsiam dedak lianga kamsiam paihpaih a maizum lianga tua sum leitawi sang ahi ding mah tua kan hong kholsak hin ci ci. Bana pai vilvel ka sum teng sagih maw teng giat maw thinon keng i tua lakhia. Africa thawhkhia 1,000 siansak i ban laibu si lo dinga tua tawh Yangon ah pai. Yangon tung Doctor Khe Mong Wen a kici sin lam sisan lam a siam mahmah lantong siam mah tawh kilak lian. Nitak tak cianga a zun a ek ultrasound zaihna damdatman zaihna sisitna khempeuh a vekpi a result hong auh tak cianga Doctor Khe Mong Wen pen a maitang san pilpel a khitui luang dek lianga Kawlpau ah kan ko laih da, kan ko laih da, kam pasa mu cei lungdam tak hang hi ci kei maw? A bang hiam ci kei lo a tua a datman zaihna result en inah lung ko sang lungdam zaw kei maw ke kap dek liangah lungdam tak hang ei maw hong ci. Siavuan pa bang vai hiam ka cih leh ni nih peuhmah hong zekai lai leuteh, nai 40 kim hong zekai lai leuteh na nu i sin sungah cancer lut ta ding hi. A hun lap ih maninah cancer na na ngah lo ding hi hong cih takteh ka khitui hong tolh lian e tangval to khat pen. Nuei teng sagih kholsa nei kei leng ni nih ni thum mi kiang leitawi teidal inah zongin paipih pan leng zong ka nu sinah cancer lut dinga kha guk takteh ka nu si ding cih ka ngaihsut takteh Pasian hang hi khatna ah nihna kholsa ka neih teng sagih tung ka lungdam mahmah hi ven. Mailam hong piang ding thu pen na theih khol lo ahih tak cianga kei ka Pasian hong it mahmah cih tawh lungmuang lo ding, hong it nawn lo thei. I gam i leitang hi lo, kimat kihen cihte om thei. Natna khat thuak leng zato a tampi tak mana hong kibawl ding. Tua a ding khempeuh dong ciang ngaihsutna na sumte uh mawkzat nawn lo ding e. Khol sinsen ding. Ken ka sumkhol tawh ka nu a honkhia ka hi aw. Malaysia na tun na pa na hotkhiat nai ta hen. Malaysia na tun pen sangkah zo lo na sanggamte haina pan na hotkhiatna hisak in. Malaysia na tun pen na u na nau na nu na pate na hotkhiatna hisak in. Khatna Topa hoihna hi, nihna ah tua teng sagih khol man kei leng bang cih mawk ding. Nai 40 za kai lai leng ci mawk hi ven, bang ci dih tua. Tua ni-in maw guai, pasal ia i khitui hong luang mawk ahi ve. Gennopna bang sum khol tangtang ding. Ei a bel ka khasum, ka boss ngit mahmah lo ci-in ah, ut bang gamtat, ut bang a zang in ah, hih kha khat ai lele lo maw, bangmah ci ta kei ci kha hiang. Tua bang hi lo. Teng khat a cin nadingin pek khat om kei leh 99 le 999 pen teng khat kici tuan lo. Cihtak lo i cih pek khat mah hong din takteh teng khat a cing thei pan. Bangmah cihtak kei na cih teng mah khol ciamciam, khol ciamciam ding. Kala mihaute tangthu khawng a laibu khawng sim leng guai, mi cihtak dan nasia lua hi lo maw? Khuasunga mihau mahmah i cih Kalate pen a tangthu kan leng, lawmte pen a tunga bawngnu khat bek gamsung khawi hi ci ci nai ve. Bawng a nu khat khawi in an kham taka vakin a pa tawh bah in no neisakin, a no khat suakin a nawi om tak cianga a nawi pen khuasungah va zuakin, tua a nawi pana a ngah uh sumte pen khol ciamciam in, a bawngnu pen in no hong nei toto in, kum 10 khawng tak cianga a note sung pana a nu mah hong piangin, tua tung a no hong piang to in, kum 10 khawng tak cia lawmten tua a bawng teng hong zuakin ah, auto khat hong lei, tongbeng khat hong lei, tua tongbeng tawh kum 2 sung khawng sum zong a tawmna ah mawtaw neu khat hong lei, tua mawtaw neu pan lawmten laika khawng hong lei hi in ah, Kala mihaute tangthu kan taktak leng lawmte pen bawngnu khat khawina pan a kipan ahi zen hi ei. En mihaute khawng pen vantung khawng a nu sung khawng pana suai tawn phet tawh suak ding sa mawk hi ve, hi lo ahi ve. Ken gen thei zel kai ve. Yangon khawng pen Pasian thupha tawh damlohna tawh i zong damna tawh sangkah tawh kinawh pai mahmah ahi ve. I sangkah lai bang i theih sinsen hi ven. Kalate pen tu kuma sukhenta, bang sukhenta. Suli. Kalate bang pen tua suli ah hiah a ngawng a khau a ok in ah, pi nih pat le khawng singkuang neu khat vual in ah, hoih kei bek ven, kuva khawng e, sahdah khawng e, tui khawng zuak in ah, yi khe yi, yi khe yi, yi khe yi, tui vat lei uh, tui vat lei uh ci a awng ahi ve. En neu muh mahmah vial. Tu kuma hih a ngawng ok a, hih cia a, suli kim a, tui zuakte pen a mai kum takteh khutsawn leng tawh lawmten van zuak ta ahi ve. Khutsawn leng tawh van zuakte pen a mai kum takteh mi kahlei bulah puan le thum tutpih in saibawl ta. Tu kuma mi kahlei neu a sum tawh sum dongte pen a mai kum takteh amau i kuai kai kum a banga kupai company ci phial ding maw, sai nei ta uh ahi ve. Mi pen a neu cik pana sum khol toto a hau to ahi ve. Ei bel tua zah ka neih masiah sum kibawl thei kei ve aw ci mawk. Teng za lo in bel piang kei ve aw ci mawk. Teng za lo na piansak sawm kei a leh teng za nei ngei lo ding hi zaw in ah, a om bangbang tawh teng za piangsak phot ding hi zaw ahi ve. Khut beng vo sam in ah. Tua hi ciah sum pen bang ci ding? Khol ding, zat siam ngiat ding. Halleluiah. Thupi na sa uh hia? Ken manpha sa mahmah kong gen ahi aw. Tua hi tak cianga sum khawng pen na khasum bangzah kha pha, bangzah khang, bangzah ngah cihsa a thupi zaw pen bang, na khasum nang bangci zat, bangci zep. Khatvei in ah unau thum hotel ah hawh in ah an pal hong puak uh ei, amau zong, siapa kan pal uh ei ci hong puak. Ken dong pah lian. Ka gen dan ah sei uan sa ka hih tak ciang dong pah lian. No unau thum maw ci he. Nang kum bangzah pha ta, siapa kei kha 6 bek, nang e kum bangzah kum 6, nang e kum bangzah kum 9, kum 10 pha ta ci. Ok. Tua leh nang kum 10 pha ta na hih leh, nang kum 6 pha ta na hih leh, nang kha 6 bek bang thei, gen thei nai keng phawk kei. Kum 10 a phate le kum 6 a phate in no hih Malaysia na om sungin ah bang teng sem? Khatna, nihna, inn lamah bang teng lei man ka cih leh, a unau hong gen in ah, Tedim ah inn mun nih, Kawl ah inn mun nih, tukum inn lam sawm ung ci mawk ahi ve. Ka lung a dam dan. Tua pen a uzaw pen numei hi lai ahi ve. Sum zek siamten kum 4 kum 5 sung inn munte nei, kum 7 kum 8na inn lam mawk ahi ve. Tua ciah sum zat dan pen siam sawm hamtang ding. Ngah zahzah khawng pen lawmte khawng tawh bia sai ah pai ngei ngai lo ding. Kimawlna khat peuhpeuh khawng ah zang bei suk ziau lo ding. Hihte kha ciang peuh le hihte i kha khat a hi pan lele ci lo ding. I dam loh ding hunte kigen thei lo. I nat ding hunte kigen thei lo. I neih lai, i zon zawh lai bang ci ding, hanciam ding. Kei bang ka neih sunsunte khol in ah leitanga suah mengmeng. A leitang duap lua hi zenzen lo. Ka sanggamte peuhmah pen inn sap lo sap a koih lo ding. Leitang neu cik bek ahi zongin ah inn mun khat ah a guan nuam hi zen ka hi ve. Tua dong ciang ngaihsutna nei a i sumte a zang siam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khut beng sin vua le. A thumna le i tawpna dingin ah, i thumna le i tawpna dingin khangno lai i hih manin ah, den in ah Sia Lian Bawi hong gen mah bangin ah, nu le pa thu ka gen ngaungau zel mah bangin, a thumna le a tawpna ah i khangno lai mah in ah i nu i pate lungdamsak ding pen hanciam mahmah ding hi hang. Nangma pianna na pa thu ngai inla, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in. Hih lai munah na nu le na pate a teek ciangin simmawh bawl kei in cih pen ngaihsun leuteh. Tun kei pen kum 35 kim hi ta. Kum 13 ka phak lai ka nu ka pate teek nai lo. Han mahmah lai, amau hong vung a hong sat ngam. Ahi hang tun kum 30 a ka phak takteh ka pa pen kum 60 val hong pha ta, 70 naih to ta. Ka nu zong kum 50 val pha ta, kum 60 naih to ta. Ci le sa tawh gen pak leng a teek lam hi ta. Tua tak ciangah hih lai munah Lai Siangtho in na nu na pate a teek ciangin ah simmawh bawl ken a cih pen kum 20 nuaisiah a genna hi lo zaw in, tua ei kum 30 kim, kum 40 kim sum zong theite a genna hi ta ahi ve. I telsiam hia guai tua bilbial pen? Tua tak ciangah i neu lai bel thu hong mang vo ci amau tottot taitai kul lo, bang hang, mang kei le hong kisat ngam lai. Ahi hang i gol tak ciang nu i pate in ah hong hilh ngam nawn lo, hong tai ngam nawn lo. Tua hong tai ngam nawn loh tak ciangah kei ka nu ka pa'n ka zatep ka zi zawn hong tai ngam nawn lo, keimah ut bang gamtat thei, ka nu ka pate in hong lau mahmah na cih tak ciang ahi ve. A lauhuai zaw pen nute pate in hong tai ngam, hong hilh ngam lai teng pen a kihampha ahi ve. Ko bang ka nu khawng tawh khat veivei lumhak le hong ka zi ding khawng kikum thei in ah, nu tua dan hoih sa ve hong ka cih leh si tu bang dan kihoih lo, hong ciak ek thei ahi ve. Ang kei ka lungdam mahmah ahi ve. Ka gen nopna bang nute pate i hilh ngam nawn loh dinmun hi a lauhuai pen. Pastor pawlkhat tawh an ne khawm in ah hun khat, tua leh amau innkuan vai kigengen, kigengen, tua kigengen laitakah a min gen leng zong thei khan in gen kei mai ning in ah, pastor khat in ah, guai, innkuan sung cih khawng zong dailu ci i sep zawh laite bek a nuam hi in ah, a tun a nuam lua hi nawn kei e, hong ci khia hi ve. A gen nopna pen bang, innkuan sung khawngah a pa pen i hih hangin ah a zong zo lai i hih lai teng bek mah hong kizahtak hi in, i tate zonsa khawng tawh tua an ne bek a i om takte zong a nuam lua hi tuan kei a ci nuam ahi ve. Tuni in ah na sum zon theih takteh na nu na pate na theih loh kal in ah a dailu ci a sep laitak bek khawng mah a lunggulh kik khak ding pen a lauhuai mahmah ahi maw? Tua ahih man nute pate pen tuni in na sum zonna na pai zonna hangin ah, sumnu sumpa puak zo a an le tui na lei zawhna hangin kisemsak kibawlsak a saila kha het lo ding. Sum khawng hong et tak ciangin ah tua zah kong khak khin sia, kua lai zang bei na hi vua ci lo ding. Aw nu kisam lai maw, hong hanciam ning aw. Aw nu kicing lo ding maw, nu hanciam ning aw na cih pen na khak pah loh hang amau a lungnuam mahmah ahi ve. Kei ka pite sang kah lai in ah ka nu in ah khai aw sum na kisam hia ci, kisam ing ci ngei lo. Ka pa in na senpi na hong ci leh senpi mai ngei pa ci lel ka hi ve. Senpi lo ci leng ka nute lunghimawh lo mahmah dingin a sum hong khak ding om tuan lo. A tua hong khak ding om lo veve khawng pen senpi keng ka cih sang senpi mai ngei ka cih a lungnopna pen ahi ve a thupi pen. BTh hoih ka lak ding tak cianga puankang silh, ka pombi sungah ka puankang khum, sawngkauh bulh a pai in ah necktie bulh a boih lakna puan silh ding ka pai leh ka pa in ah khai aw, necktie a kibulh khit nak leh puan pen a sung kikhum a, puan pen bombi sung a kikhum nak leh but kibulh hamtang hi. Hih na form pen a man lo hi, na but bulh in hong ci ahi ve. Tua hong cih takteh pa, ken but nei lo ka cih leh kum 4 sung sangkah pa in ah senpi mai ngei pa, lem mah i ngei pa, bangmah kisam kei ngei ka cihcih pen kidawk ta ahih manin ka pa in a khitui hong luangin, oh, sorry khai, sorry khai, na khawl, na khawl uh, hih but pen nang a ding mah kong puak hi ei cin ka pa in ah a but a bulh kim lai hong suahkhia in a nang bulhsak, pa nang bulh ding ci ut lo, ka pa nang bulh in nang a ding kong a mangngilh kha hi ngei. Aman bulhsak. Kei i sawngkauh taklam maw veilam maw thei nawn keng ei, a khau kitat, khau tawh ka hen pen ka pan sawngkauh tawh bulin ken ka pa but tawh boih la dia pai kai ve. Kizem lenlen ang ka pa but ahi ve. Bite sangka dih ka pai lai-a pen ka nu nikten nga tawh sangka pai. Ka nu na na gilkial takte hih tawh na ne uh cina bek sung van hong koihsak. Ken tua pen sun an khawng sa, ko pau le tango khawng sa e, tangbal khawng sa. Tua pen amah kial khan inah tua tak ciangah uih thei lo inah ai telsiam hia, namsia hing thei lo ve. Tua ne ding ciang hong koihsak sa. Tua le yaci lam tot lai hinah a tomin gen ziau leng a tua mawtaw kikhak ziahziah lampi ah mawtaw awk ziahziah ta tak ciangah gilkial ta, an sa an ne dingah mi pai ziahziah ta. Kei zong ka nu hong piak van pen tawh pua lenlen inah an ne dingah ka pai a le sai khat tun tak ciangah tua ka nu hong piak van pen ka hon a le a nikten nga na hi mawk ahi ve. Aw, ka nu in ka gilkial ding hong khual ahih manin a nikten nga hong puasak cih pen na gil a kial takteh an kuang khat ka nik tawh a kikhek theihna na ne in hi mawk ahi ve. Ka laisai, ka khitui hong luang, ka gil a kialna phawk nawn lo, ka bek sungah guang kik. Ka nu nikten nga tawh kipanin ka pa but tawh BTh boih lak ahih manin BD, MDiv, MTh boih tampi tak ka lak tuh hang BTh boih ka lak lai-a ka lungdamna zah pen tuaten khek zo nawn lo. Nute pate i cih pen guai, tua zahta mah hong kipiate ahi ve. Tua hi cianga hih lai mun pana naksat khong hi thei leh ka bawlsan hong it vet loin maw, ka lawmte hong sim mah lua in maw nu, tua na phawk vo kul lo. A lungkim nang peuhmah gen het lo ding. Tua nang mi tawh kilem loh khong bang hang nang phauhte chiahchiah na hia? Lungnuam taka hopih ding. Amau ei a dinga thuaka khitui naptui tampi tak luang khinta. Nang nungak tangval kei ta, nang amau khitui luangluang lai ding cih nang ut mawkmawk. Kei ut lo. Senpi maw, senpi ei. A hang but nei lo ka hi ve, kum 4 sung sang ka kah hang. Buih la di kei ta but nei lo. Ka pa but but la buih la pa hi zen ka hi ve. Tua ciang nu le pa teng kipiakkhiatna hi zah hi. Ei i khakte khawng pen maw, bangmah hi lo. Ka pa pen a khuazakna kem ahih manin a bil ngaihna ka leisakte pen guai thei nawn keng ei. A teng 10 a sim a a man ahi ve. Neu lo mahmah ahi ve. Hih lai-ah a kaite la ka pan deih lua i tak ciangah tua hih bil sungah a thunte ahi ve. Ka leisak pen tam man mahmah, a teng 10 a sim a man. Kawlgam a om lo, Singapore le Germany le Thailand pana a ki-order ahi ve. Tua pen ka man, ka pan na mangsak ahi ve. Ka pan mangsak inah a mansak zawh kha 7 bang a pai khit tak cianga ka pan hong gen pan. Pa, tua lei hih koi lai-ah mang a manna munah zong ni. Ka panah, ka zonsa hin mu kei veng aw ci. Pa, na mansakna hong gen ve, zong ding hiang, koi kim teng innkuan in zong leng mu ding hiang ci. Ka pan ka mansakna mun ka zon hang mu lo hing tate aw ci. A tawpna ka dot tu le ka pa inah tun kong gen pat hang inah ka mansak zawh kha 7 lai pek hi. Kaptel paliante nu sawmte kiang an ne dingah i pai lai inah cycle tung pan ka kiatsuah hi ci mawk. Tuma kha 7 lai peka a mansak tua pen a man tun hong gen pan cih pen a tate hong khual dan. A tua a mansak nawn a man gen ngam lo. En i neu lai-a, nu pa, ka puan kei keng leisak o, nong leisak kei le kei sang pai lo ding ci suk ziau. I nu i paten ei tung hong nget ding takte maw, hong gen ngam lo ahi ve. En i neu lai-a, nu, ka bawmpi kisia ta, nong leisak kei le kei sang pai lo ding, tuni sang nong piaksak kei le kei sang pai lo ding, keimah man a ci ngei ka hi ve. En i nu i pate kiangah deihtak tawh ko in ka bawl kei inah nong tua ci kei le warning tawh en ngen. I paten ei kiang pan hong nget ding pen ci ling galgal kei mawk in hong gen ngam vet lo ci mawk pen ka laisai. Kha 7 a phak tak teng theisak pan ci mawk pen a tate hong khual lua hi zen ahi ve. Hoi cian nute pate kisapna khawng pen sum khawng nget khak a hih leh hoih taka khak ding. Hoih tak na ngai. Kiba tumpan nong huh diam? A omna kiba tumpa. Di hi tawh string tawh na tum hiat hiat in la maw. Ka hi cih le khiam di le lei maw. En vua le. Sum khawng hong nget a leh hehpihna tawh hih kammal nungin zong khat in tha ngah mahmah bilbel in ah hotel ah khitui luang liangin siapa aw tu tua kipan na zangta ding a ong cih amah a bang zong kei khiat tecing pang kei khat hi in ah a thupi lua ci bel hi tuan kei. A hiang kong deihsak. Tua kipan sum na khak vua ahih leh kei hong ngetteh un, kei zat dan hi. Ken koici zat ka hiam cih leh, sum ka ngah tak cianga, ken tuni dong ciang sum ka ngahna ka hi leh, tun pe khat pen in hong piakte uh pen Malaysia sum hi ta inah, ken a Malaysia sum a pua thei lo ka hi ve. Telsiam hia? Kawlgam a khek kul inah, poisa ten na piak kul hi ta. Inn lamah khusei bawlna sum hong kipia peuhpeuh pen, la ip peuhpeuh pen ken phauh tawm ngei lo. Tua ka la ip pen ken ka bek sung pan la inah, nu aw, tutung dalkhai ah ahih kei leh, haicin ah ahih kei leh, tua lai mun pan inah, khusei bawlna pan min hihte hong pia ei, na sim vo ci inah. A tua pen mau ka nu ka pate mau hong inah a sim khawng pen nuamsa mahmah mawk uh ahi ve. Tua tak ciangah ka nu inah zatui zaha lei nading leh, tawmkhat khepsak aw. Ka nu inah zatui zaha lei nading leh inn mun leibate piak ding tam mahmah in khai, nangmah man a dang teng kem aw. Ka nu inah inn sunga ding a kisansam ante sataute bei ta inah cin, teng nih teng thumna a dang teng kei hong pia leuleu. Tua teng pana ken aw hi maw ci ziau lo. Inn mun a ding ka batlakte a ding koihsak. Tua tak ciangah tua sung pana nu heu hiah hih nang zat tawm ding teng khat, pa heu hiah nang zat tawm ding teng khat. Tua ciang ka tu teng kaikhawm. Ka tute 10,000 ta pia, pawlkhatte 20,000 ta pia. Khatvei takte ka love gift a tam a leh 20,000 ta a hawm. Ka unau sung uah a u penpen pen ka u Lunpi, amah a pau thei lo hi inah. Tua Kawlmi a pau thei lo zawh nangawn sam, pai u Lunpi ci-in sungah sam tusak inah. Amah a pau thei lo bil ngong ahi aw. Ka sumbawm sung pana 20,000 khawng la inah, heu hiah nang a ding sum ka cih pen ka nu ka pate khawng na kikawi inah. Khai in a pau sei lo a sanggamnu nangawn nusia uh ve. Sileng zong khai in a sanggamte huai zo taw ei. Ci mawk in amau lungdam in na kapkap mawk e. Nute pate lungdamna khawng maw, nikthak puakthak puak kei hi kei ve aw. Unau sung khawngah a cimawh penpen khawng maw, it bawl le i nu i pate maw a na tawldam lua ahi ve. Ei a zong zo teng khawng bek kit luailuai in maw taw, a cimawh khat i kinusiat khawng peuh i nu i pate na na sa mahmah dan ahi cianga ken tua bel thei tuan lo ve. A hiang ka u penpen khawng uh pen, heu u Lunpi 10,000 ka piak khawng pen ka nu ka pate ei lam zong nga ngam lo inah, zualpang ngan khawng na ngai inah. Khai in a sanggamte it kim ei. Sihna khat nei leng zong khai in a sanggamte nusia ken ci, ci tawh amau si nuam mahmah dingah na kigengen mawk e. Kong gen nop zawk pen hi hi. Sum hawm inah, nu, hih teng khat kong piak pen meh leina zang lo ding maw? Nu, hih teng khat kong piak pen i kisap mahmah antangte leina nei lo ding, antangte mehte a kisap le hong pulak ding. Hih teng khat pen nu, nik khat na lei in aw. Puan khat na lei in aw. Pa, nang hih teng khat tawh laibu na lei in aw, niangtui na lei in aw ci kai ve. Bang hanga ken ka nu ka pate sum tuam piak ka hiam cih leh, mote tawh kiom ta, tute tawh kiom ta, tate nungak tangval ta, i nute i pate gilkial hunah ei i vak tawh kituak e. I pa i nute in mote khawng kiangah niangtui bawl a sawl ngam denden lo. Tua hun khawng takte amau niangtui sai na pai ding, gilkial ah na om lo ding cih ka ngaihsutna ahi ve. Tua hi tak ciang tua kipan sum na khak nak leh, nu bangzah khak ding ka hia hong ci takte, teng 4 a cih leh teng 5 khak ding. Nu, teng 4 i kisapna na zang inla, teng 5 pen ka pa tawh 50,000 tua kin na zang un aw nu, na mophuh ding uh hi ei. Nu, ni khat na lei teitei uh maw ci hamtang ding. A vala khak ding, mophuh pia hamtang ding. En i neu lai-a sangkah leng i nute kiang mophuh ngen. Nang tuni mophuh bangzah vei pia ngei na hia? I neu lai-in mophuh ngah kei leng kitom in, sangkah lo ding kitom kei. Mophuh ngah kei leng i nu i pate en tawng kei. A nik pan a puan pan kai kei. Nang tuni mophuh na ngetnget, na nu na pa kiangah mophuh na pia kik hiam? Hong etteh un, ken pia ka hi. Na nu kiang kawngah, nu aw, tua kong khak tawh nik hoih na sak khat na lei in aw ci ding inah, tua pen aman na lei ding e. Na lei ding, tua tak ciangah a lei tak ciang i nute inah pawi ah na na pai, a kei leh sigal na na pai, kikhopna a pai tak ciang amau, tutung maw, hih ka nik maw guai, hong kicuah ci kei un la, ka tanu in Malaysia pan, Singapore pan, USA pan sum hong khak tawh ka lei hi ven, hoih na sa un a ci amau, a lawmte kiang khawng a gen uh pen amau nuam a sa mahmah, a cidamna ahi ve amau. Tua ciang sum khawng pen hong nget zah bek khak ngei lo ding. Mophuh tawh pen hamtang ding, mophuh pia hamtang ding. Ken tua bang ka nu ka pate sum tuam piak den ka hi ve. Ka naunun saya bawl lai inah, ka naunun saya bawl lai inah, nupi khat inah sun inah ngaman bung khat ta ong dawn zel hi. A ciah ding takte ka nau Hoih Kim kiang, Hoih Kim aw, ka monu na theisak het ken aw ci mawk ahi ve. Sun sima ngaman bung khat ta ong dawn in ka monu theisak het ken aw ci mawk. A gilkial mahmah cihna hi ve tua nupinu pen. Zingciang nute a ni ding hileh, a tuni lian a, tuni nitak lian a ka veng maw thupiang ahi ve. A tapa zu kham kitom. A pa tawh kitelkhial kilai kei. Balenda kim a kilai kei. A nu inah, ka tapa lawmlawm, na pa hi lo maw, bang a i zahta vua na hia? Na pa hi lo maw, ka tapa bang a vua na hia? A tapa zu lungvei ta, a pa vua suih kai kei. No pa ta aw, bang a gal na sa kimu mawk na hi vua? Ka tapa na mittaw hiam, hoih takin pilvang takin en kik dih ve, ci ci. A tapa in a pa pen zo tai tak ciangah balenda pan sawn khia in, a pa pen that nih tung pan kia in, zato tungin lap nawn nawn si ahi ve. Na hat mahmah na khong pen pate sawn paih nading hi lo ahi ve. Na sumzon deih khong pen pate nute tungkol thuneih gawp nading hi lo ahi ve. Ken tu dong ciang maw, ka nu ka pate bangci lungkimsak ka hiam cih leh, Pasian thupha tawh inn mun pen tampi tak Topa dong pia ta ci ni, a kicuah hi keng, kong gen nop khat om zaw. Inn mun ka neih dimdiam hang, ken ka inn munte a tamzaw thamtham kei min tawh kigelh khat om nai lo. Ka u Mung min le ka pa min bek mah tawh ken inn mun lei ngiatngiat ka hi ve. Midang hileh ka u dong tuh kha leh, ka pa dong tuh kha leh ci lau mahmah ding. Ken ka pa min, ka u min tawh inn mun lei lai ka hi ve, tu dong ciang kei sum tawh ka leite nangawn. Na sumzon theih na pa hong kihtakna ahi kha hiam? Na sum khak theih khawng na nute hong kihtakna khawng ahi kha hiam? An lim tui lim a nesak zo dingte na nesak ta peuh un. Bang hang ken hih ka tuahkhak thu hi ta. Ka pa in bawngsa a nek thei nawn loh pen kum 3 bang pai ta. Nidangah a duh mahmah bawngsa ne lianlian hen lai le a sung a puah teng thak mang ahih manin ne thei nawn lo. A nek zawh ding lai-a ken leisak zo lo, a nek ka leisak zawh takte a man ne thei nawn lo. Ka nu in ah sa a kici dimdim pen zung nih cia a kaih ding hamsa sa mahmah. Ka nu lim in sa ne thei lo. Inn ah pen ka nu an ding pen tu dong ciang vaimim le ga, buhcim le ga, kawlkai khong mai khong kihuan in ka nu peuhmah in sa pen ka huang gen hi lo. Hih zung nih ciang ka nun ka hi nawn lo ahi ve. Ken na mai-ah ding si ke khan ka nu ka pate salim mahmah tawh tun ka vak zawh ding hang ka nu ka pate salim le mau ne thei nawn lo. Na nu na pate a nek theih lai-in bakin a dung zahzah nesak in. Tun ka pa i a khuazakna pen kiam ta. I hopih takte i muk hong en kawm kei le i pau tel nawn lo ve. Ken ka pa nuamtak ka hopih thei nawn lo. Tua ahih manin ka pa hopih thei nawn lo ka hih manin ka pa cim lo kha leh ci-in ah gamdang ka pai simin ah ka pa cim phawk dingin iPad khat ta ciahpih denin amah pia tawntung hi. Ka hopih thei nawn lo ka pa. Deihtak a ot kul e, tua takte Japan. Tua ciah sum beitah khawng hun beitah ci lo ding e. Hopihpih ding na hopih theih lai. A bil ngong le hopih thei nawn lo ding ve teh. Ken ka tuahkhak thu hi ven. Na nu na pate khawngin hong hopih, hong hopih na cih khawng pen sum hong ngen nuam pah hi khol lo ahi ve amau. Na tancin teng a thei nuam hi lel ahi ve. Kei tun kha khat zong a pha lo, kha khat sungin khat vei nih vei hopih man kei leng khai hong hopih hak si cia ka nun ka aw za nuam mahmah mawk ahi ve. I nu i pate a zakna pen i aw. A sih khit khawng tak ciangin ohku hoih pen na bawlsak sang inn hoih pen lamsak in. A sih khit khawng tak ciangin hankong hoih pen ah na lupsak sangin a dam lai-in muaiza hoih pen guan in. A sih khit khawng tak ciangin ah han ah a zui teng, sigal teng, bawngsa tangcim khawng tawh na vak sangin a dam lai-in sa gawh in. Ken ka nu ka pate kum sima ka sagawh pen tun kum li kum nga pai ta hi. Tu kum ka sagawh ding uh pen section pawi khamna a nei ding hi ung. Ken hong etteh un kum simin ka nu ka pate sagawh hi ung. Zomite in bang hun a i nu i pate sa kigawh hiam cih leh a sih kuan a phawk lai ci mawk hi hang. Nek zawh loh ding tak ciangah en kigawh mawk hi ve. Ken tun kum sima sagawh ka hi ve. Ka pan na sum bei hi Khai aw. US pan ka ciah ciangin ah ka pa khut le ka nu khut tungah suai a kici limlim kibang ngei lo ahih manin ah deihsak lua mahmah hi. Nu aw, pa aw, Yangon ah hong dawn un ci-in kidawnsak hi. Ka nu ka pa tungah suai zungbulh cih peuhmah kibang ngei lo ahih manin ah leisak nuam in ah suai nan daw vaksak in ah, nute pate, na deih bang na la un la, sum va thoh pak ning ci ka hi ve. Ka nu'n zong ama hoihsak khat, a gold khat ci ding mah, tam man khat, 30, 40 man khat la. Sum la a banah sum thoh a ka pai kal in ah ka pa in ah zungbulh khat na na la khin ta, na na bulh in. A bulh pen ka et a leh a neu pian khat teng a man na na bulh. Pa, nang hi hoihsa maw ka cih leh, hoihsa ngei Khai. Pa aw, vel lai ve, nang a dang mu lo maw ci. A dang ka muang Khai, hoihsa pen ing ci. Pa, nang hoihsa pen takpi maw? Ka pa na hoihsa ing ei. Ka nu na ka khut pan hong kai in, na pa in a hoih a deih lo hi lo hi, a la ngam lo hi. Khai in zong Pasian itna tawh a ngah sum le paite tawh a nu a pate hong zep nop man hi a, amah zong tangval lai hi a, zi nei ta nei ding hi a, aman zong sum pen singteh kiate a top banga a top hi zenzen lo a, mi itna ngaihna tawh a ngah sunsunte ei tawh hong zep nopna hi. Ken hih a tawm man la ni, nang na deih khat la o ci-in ah na pan a la ngam lo hi hong ci ahi ve. Tua ka zak den tak ciang ka pa a khut pan kai in ah saite kiangah, ka pa adingin zungbulh koi hoih pen ding a tam man pen ding hiam ka cih leh, suai nan dawte in ah, hih sai le ka kep uh bel hih tam man pen nite ci-in ah teng 20 teng 30 kikal cauh tawh kibawl zungbulh khat hong pia in, ka pa lak pen teng 50 hi in, tua thuahsak in, tua 20, 30 man ka pa khut ah bulh o ci-a ka pa ka piak leh, ka pa kilamen lo luai tak cianga a bulh kawma a khitui hong tak datdat in, ci linglianga tua zungbulh hong bulh mawk ahi ve. I nu i paten maw, mi silh miten khawng nak en theih lua ahi ve. Nang zong mi silh miten na en takteh, nu ka lawmte a dan hong leisak o na cih banga, amau zong a teek takteh mi silh miten eng mahmah ahi ve. Ken tua a en loh theihtheih dinga a hanciam hi ngei. Sawm le lang bangsa ta ahih manin ah kong gen nop tampi tak tawh tuni khawl ni in. A mai-ah a tazahzah hehpihna tawh pai ni in. I neu tung pan tu dong ciang i nu i paten ei a ding thu ngetsak sang ahih manin tuni in i nu i pate ding khatvei thu ngetsak beek ni cih hong zawn nuam ing. Nu maw pa maw a nei lai, a nei nawn lote in zong i siate a ding thu ngetsak in ah Topa khe pung zawn khawm ni. Halleluiah. A mai hong paikhia, a mai hong paikhia un. Praise the Lord. Sim leitung mim bang ka piancil panin ka tun le ka zuapa in mite bang ka pil ka siamna dingin Sunday school hong ka sak a, siansin thu an bang hong muamin kil bang hong khangkhiasak hi. Ka zua in, ka zua in keima hong vakna dingin maizum sin kham luan khin nu. Ka sentun nu in ka von ni thumte bang ne bang dawnsak ding ci. Lunggimna tawh laikhun tungah luan khin nul mai mising lo. Ka zua in keima hong vakna dingin maizum sin kham luan khin nu. Ka sentun nu in ka bon ni thumte bang ne bang dawnsak ding ci. Lunggimna tawh laikhun tungah luan khin nul mai mising lo. Ngai zen sing maw, ngai mah sing maw, tunu le suakpa na le san ken ci ka tuah cia. Ka tun le sua ang lum sung ka khol ni un nuamte ngai zen sing maw, tun le sua ngai zen sing maw, ngai zen. Na khutte lamto inla na nu na pa ding thu ngen in. Na khut siangthote lamto in, lamto in, lamto in. Na nu a ding thu ngen in. Na pa a ding thu ngen in. Amaute nang a ding thu ngetsak tawntung hi. Tuzan in na nu na pa a dingin khatvei bek thu ngen in aw. Na nu na pa ding Topa maipha zong in aw. Amaute hong dam lel lo ding ahi. Halleluiah. I nakin kiko siasia ni, thuena nei khawm siasia ni. Halleluiah. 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 Na nu a ding thu ngen in, na pa a ding thu ngen in aw. Na nu na pate hopih zelzel in aw. Halleluiah, halleluiah. Ngai zen sing maw, ngai mah sing maw, tunu le zuapa na le san ken thei ka tuah cia. Ka tun le sua ang lum sung ka khol ni hun nuamte ngai zen sing maw, tun le. Na nu a ding thu ngen in, na pa a ding thu ngen in. Leitungah nu le pa a nei nawn lo tam mahmah hi. Na nu na pate, nute ni pate ni na muh loh dong tung ding ahi. Amau a ding thu ngen in, amau a ding thu ngen in. Na nu na pa a ding thu ngen in aw. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Halleluiah. Amen. Topa thupha. Na nu thupha, na pa thupha Topa hong sangsak ta hen. Na nu thupha, na pa thupha Topa hong sangsak ta hen. Na nu thupha, na pa thupha Topa hong sangsak ta hen. Na teeknu na teekpa thupha Topa hong sangsak ta hen. Na nu na pa thupha Topa hong sangsak ta hen. Thu ngetsak in aw. Thu ngetsak in aw. Kisik lo ding na hi, thu ngetsak in aw. Halleluiah. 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 Na nu a ding thu ngen in aw, na pa a ding thu ngen in aw. Halleluiah. Halleluiah. Ngai zen sing maw, ngai mah sing maw, tunu le zuapa na le san ken thei ka tuah cia. Ka tun le sua ang lum sung ka khol ni hun nuamte zen sing maw. Tun le zua, tun le zua. Na nu na pate hopih taktak in aw. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Na nu na pa tung thupha Topa tampi tak koih ahi. Ute naute, nute pate, tuni in na nu na pate hopih taktak in. Na nu a mu den ding kisa kei in. Na pate hopih den ding kisa kei in. Tuni in na nu na pate nang adingin khitui tampi tak luan thu ngenngen ahi. Na nu na pa ding thunget ding cimtak kha kei in aw. Nu mel pa mel a mu lo mi nak tam mahmah hi. Na nu mel na pa mel na muh lai-in a tungah a bulh ngei lo kham le ngun tawh khatvei bek na zem nuam hiam? Na nu na pan a lungdam theih ding lai-in puan hoih petpet bek tawh na zem kha nuam hiam? Na nu na pate a lungdam theih lai-in, a mit tawh a muh theih lai-in, hoih takin a kam tawh lungdam a koh theih lai-in, a tungah na hoih na pha khat bek sem lo ding na hiam? Ka zuai in keima hong vakna dingin sinkham maizumnate thuak ka sentunu in ka von ni thumte bang ne bang dawnsak ding ci lunggimna tawh laikhun tungah luan khin nul mai mit sing lo. Ngai zen sing maw, ngai mah sing maw, tun nu le zua mah na le sak ken theihnate ka tua hun ciang ka tun le zua anglum sung ka khawl ni hun nuamte ngai zen mah sing maw, tun nu ken hong ngai in tun le zua. I khutte lamto sa in damtakin ngai zen sing maw. Ngai mah sing maw, ngai mah sing maw, tun nu le zua pa na le sak ken thei ka tuah ciang ka tun le zua anglum sung, ka tun le zua anglum sung ka khawl ni hun nuamte ngai zen sing maw, tun le zua. Topa Pasian aw, tuni in ah khangno ka hat lai un, ka zonzawh lai un, ngimna tupna a nei tinten ding nang hopihna hi ta hen. Topa aw, khangno ka hih lai un nong piaksa thuphate zu sai za sai peuh ah, kimawlna sai game sai peuh ah mawk bei kei ta hen la, innkuanpihte phattuam nadingin, nu le pate phattuam nadingin a zat dan a siam, a khol dan a siam na tate ka hih nadingun hih khaicite hong po ta hen. Topa, nu nei nawn lo, pa nei nawn lo nak tam mahmah hi. Pawlkhat adingin nu om napi pa om nawn lo, pa om napi nu om nawn lo om ding hi. nu le pa a nei laite kipanin a dam penpen tawh a nungta lai mimal kim tungah, nu tung pa tungah thupha dawhdan hong siamsak ta in. Hih a kituhkhiak khaicite po ta hen. Jesu min tawh lungdam ko in ah, na tokhom nai zuan in ah thu ngen ung ei Topa Pasian. Khum ngaungau i ngahna, khum ngaungau thei maw? Khum ngaungau thei lo liang na i bawl le bel. I tawh cin maw, sa hiat in. Ok. Hih lam pan nong noset un la maw? Hong noset nong te lam pan noset un cia, cia, cia. Khualzinna hih leitung lamsuk lamto a, khua ulte nul zelin, khittuite nul zel maw? Khuavak sung na pai a, khuamial na nop zong, aman nang hong ompih, aman nang hong it veve. Music-te tumin hong phan ni, khutte lamin hong phan ni. Khum ngaungau sa in Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim thawng pek pan kong samna nong za hi. Kuamah lawm ngei lo.